Shalom amang inang. Nang masuk ma prosesi amang parhaladota dohod amang padita rap jongjong ma hita. Hudul mahita amang inang. Hurian itu hata di bagasan lasni roha do hita saluhutna ruas ni hurian itu hata di naung bongot kita tu advent na paupaton di bagasan roha mauliate itu tu hata pinasa matabe selamat advent ma dihamu saluhutna. Selamat Advent Tuhan. Ganuk bongot kita tu minggu advent di tugu-tugu do hita tu pakirimon na mangolu songon na ginoparhon ni lingkaran manang corona advenon ima manggoparhon hadirion ni Tuhan naso marmula naso marujung alpa doho omega laos jojo do itu hita asa parsidohot patuluson sakap ni debata di portibion asa ganup halak marsaulihon hanguluan na manoktong siya ni bana laos tiki parpuasao doat fenon di halak Kristen manakasi diri dohot pau bahoroha
asa hobar tulomo ni rohani di bata. Imana di gobarhon marhite warna nitutup langgatan doho lilin na violet. Di na mangaradi diri hita tau joho ma Sairo maho Immanuel. bulung narataon magobarhon Kristus na Roma buan ngulu na baru di Portibion marhite si taonon na mate jalahe siyan na mate ubasa-basahon ngulu na manoktong tuganup na porsea huhut mga lehon gogo dohot hatawon mga dopi ragam ni hamaulon dohot na masa di Portibion di bagasan pakrimon si songoni taujoho ma Sairo maho Immanuel. amanginang lauboho mahitan waing tuminggu Advent paupaton Minggu Advent parjolo diarahod duhita tutiki manomu haroroni Kristus padua halihon ima ujung ni hasianganon dikalahi do lilin na violet sada Minggu Advent paduahon paingotok kita asa satia para di dalan diharoroni Tuhani dihalagi lilin Advent violet 2 di Minggu Advent patoluhon los diguari Minggu Gaudete manggobarhon las niroha majakon hatu tubuh ni Yesus Kristus digalahi ma dua lilin violet do sada narara jala Minggu Advent paupaton ima magobarhon hamamasa ni hatu tubuh ni si paluai marhite si Maria digalahi matolu lilin na violet sada narara atong Roma hita tujolon ide bata si topahita bongok mahita tubahalna marhite-hite hamoleateon tapuci maibana marede mahita.
Mar hiti-hiti guarni debata ama. Dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot guarni tot di porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Marulopolok maho jala marlas ni roha ale borusion. Ay idama na Roma au maringana dito atong ngami ninna Jehovah. Haleluya. Martang yang mahita. Ale amanami jala di batanami. Nama do mauliate do hami tuho sian nasa rohanami. Ala disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus. Na paluahon hami sia dosa dohot hamatean. Hupangi do hami. Sai patiur jala rajai marohanami. Marhiti-hiti todi porbadiai. Asa unang hu rohanami mida hamet meton nai urupi mahami asalam hutadahami ibana raja naungroi si sobaon ni sadok jolma na dilihat portibion. Amen. Tangihon hamuma patik ni debata. Patik parjolo. Audo Jehovah debatam ninna debatata. Dang jadi marakup au bahenommu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganaommu. Jala dang jadi sumanommu. Manangaha na di banua gicang. Dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di torun itano, ianggo tunggabe si sobaon, manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guarni debata, ianggo soture dalanna, ay hona uhum na dosogot, akka na marsineang di guarna. Patik paupaton, ingot tamu mapabadia honari minggui. Di naonomari maulahamu nasa siulaumu. Alayang goari papituhoni. Ari paradiana ni Jehovah de batam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari. Malang anakmu pe
manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahammu, rodi isi ni hutan ni halape, na mangibati hutam. Ay di naunomari do ditoppa di bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasay sina. Dungi maradia di mana diari papituhoni. Di bahin do ubahin na di paso-paso di bata ari para renai. Jala di parbadiai. Patik palimahon. Ikon pasang pemudo na torasmu. Asa martua ho. Jala leleng mangulu di tano na nilehon ni Jehovah di Batam di ho. Pati paunopon. Unak ko mamuno. Patik papituhon. Unak ko mangalakop. Patik pawaluhon. Unak ko manakko. Patik pasiyahon. Unak ko olo makatidakon hata na sotutu. Maraloho donga jolma. Patik pasapuluhon. Dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu. Dang jadi haliangan ni roham donga sari peni dongammu. Manang naposo na bawa, manang naposo na boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni dongammu. Bohado padok ni depatata ringot tu patik nasapului odo. Audo Jehovah di Batam ninna di batata pargogo na suatu dosan jala parrimas siluluhod dosan niya maama tu pinoparna rodi sudut patoluhon rodi sudut paupaton pinopar niya ka na sugoro hadiaw alay asido rohaku diaka na maribu-ribu akka na marholong ni roha diaw naso mga lausi patiki ido sahat na atong rap mangidogogo mahita ali Tuhan di bata saya pargogoy mahami mangulahon na obar tu patikmi amen. Tato potima dosata diadopan ni debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Napungudo hami di jolom martangi yang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asineroham nagodangido. Saya si marohami dasadok bangso nami sesama dosa nami saluhut na
Sai sungguli marohanami, asamuba roha dohot pangalahonami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami, si panguluhami. Amin. Tangiho kamu ma baga-baga ni debata taringo tu hasisan ni dosa. Roma hamu tuau asa mangolu tot dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tungsura rarado samuna songon abit bunga dap-dap, botardo bahenokku songon itak, nangpe rara songon abit hasuba, gabe songon hapas domuse, hasangapo ma di debata na dikijang. Tangiho kamu ma hatani debata ima turpuk epistel di minggu Advent na papotonon na tersurat di buku Panulirang Yesaya bidu 62 mamuka sian ayat sada 1 ayat 5 tajahama marsika sorin. Ala ni Sion dang tarbahenau sip jala ala ni Jerusalem dang oloau poponan pai mabicar hati goranna songon sodang ni mataniari jala hatuaonna songon sulu-sulu namar sigorgor. Jadi gabe tuppal hamuliau maho di tangan ni Jehovah, jala tuppal harajaon di tangan ni debatam. Ai songon rikot ni doli-doli mangariri namar baju, songonido rikot niaka anakmu mangaluluiho, jala songon las nirohani pangoli mida na niolina, songonido las nirohani debatam midaho, ido sahatna, martua do halak na tumangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amin.
tahati dako maha porsiautai, songon na hinati dako ni dongata sa porsiau di sa dok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siya todi porbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhatta na tumao na bernit di panguhuman ni Silatus. Na mati tarpajan lo ibana di hau pinorsilang. Na tuat dua doru dung ditanom. Na mula mangolu di hari patuluhon. Na manay tu surgo lauhudul tu siya ni bata Jehovah. Amanay pargogo na suatu dosani. Di simay bana pay mamulak sogot to tanoon. Manguhumi halak na mangolu doho na mate. Au porsea di todi porbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan nyala Kristen akan abadia, doho dia sesani dosa, doho dia tahi nama dok, mula mangolu sogot daging ni halak naung mate, doho dia hanguluan na sora sudah. Tapuji matu hatta marhite kor Immanuel.
Horas madihita saluhutna. Selamat Advent. Urian itu hata nuang tabegema tik-tik na masa dohot na nang si pamasaon di tonga-tonga ni Huriata. Na barjolo gowar ni mingguta sa darion ima minggu Advent na pawapaton na sinudangan ni topik di topot debatado bangsona. Na baduahon jadwal parhobas. Na marhobas di parminggota sa darion di minggu arianon. Imamang padita mangadar MP Sinaga. Padita HKBP Resort Ciputat. Dohot anggota Majelis Pekerja Sinode Distrik 21 Banten. Ia parageda di parminggota sa darion ima amang padita Donald Ferry Margada Pasaribu. Padita HKBP Kodia Tangerang. Parhalado rap dohot ruas ni Huria Madok Mauliate ma tupak kobasyon ni amang padita nami. Napatuluhon pisa sambut padita resort HKBP Bonang Indah. Di hari sadarion Minggu 21 Desember 2025 di Patupa Huriata do acara pisa sambut padita HKBP Resort Bonang Indah. Paborhaton amang padita Haris Tadda Huria Sitorus dohot mangojakon amang padita Giat Marisis Simangusong gabi padita HKBP Resort Bonang Indah. Marhitei songondalata madok mauliate di pakobasyon ni naposona. Tapatupado papungu pilihan tadda holong. Natapasahat marhite amplop na naong pinarade ni Huriata. Napawapaton Natal ama sa Resort HKBP Bonang Indah. Di hari Minggu 28 Desember 2025 naneng ro masuk pukul 10.08 WIB maringanan di HKBP Bonang Indah di Patupado Natal ama sa HKBP Resort Bonang Indah. Tiktingomma nagabe undangan resmi tu sude pangulan nago tiki dohot parhalado HKBP Bonang Indah asarya mahita lahom maddohoti ulaw ni. Marpardomuan tu ulaw ni parmingguon botari masohop majo. Parmingguon botari di pasada tu parmingguon manogot dohot arian. Nabalimahon jadwal pesta parningotan hatutubu ni Tuhan Yesus rap dohot tahun baru 2026 A. Sukacita Natal di Fabel HKBP Distrik 21 Banten. Di hari Selasa 23 Desember 2025 naneng ro masuk pukul 10 WIB maringanan di HKBP Lipo Karawaci di Patupado Natal Sukacita di Fabel HKBP Distrik 21 Banten. Uhud Padidion Nabadia Malua dohot marulaon nabadia na hinobasan ni Opui Eporus HKBP ima amang padita Dr. Victor Tinabunan. B. Pertangyangan Natal keluarga dohot pertangyangan ujung tahun. Sinosohon tu sude ruas ni Huriata asa patupahon pertangyangan Natal keluarga secara serentak di Bagas Tabi. Ima tapatupa di hari Selasa 23 Desember 2025 mulai pukul 10 sia WIB. Dohot pertangyangan ujung tahun ima di hari Kamis sada Januari 2026 pukul 00 WIB. C. Perningotan hatutubu ni Tuhan Yesus manang malam Natal. Di hari Rabu 24 Desember 2025 masuk pukul 10 WIB di Patupa Huriata do parmingguon malam Natal manang pesta parningotan hatutubu ni Tuhan Yesus. D. Pesta na parjolo parningotan hatutubu ni Tuhan Yesus. Di hari Kamis 25 Desember 2025 di Patupa Huriata do 2 hari parmingguon. Pesta na parjolo parningotan hatutubu ni Tuhan Yesus. Parmingguon na parjolo masuk pukul
onom tolu puluh wib jala diuduti ulaun nabadia. Permingguan na paduahon masuk pukul 10 tolu puluh wib jala diuduti ulaun nabadia. Pesta paduahon perningotan hatutubuni Tuhan Yesus. Di hari Jumat 26 Desember 2025 masuk pukul 10 siawib di Batu Pahuriat tado permingguan pesta paduahon perningotan hatutubuni Tuhan Yesus. Permingguan ujung tahun. Di hari Rabu 31 Desember 2025 masuk pukul 10 wib di Batu Pahuriat tado permingguan ujung tahun manang perpunguan bodari ujung tahun. Permingguan tahun baru. Di hari Kamis 1 Januari 2026 masuk pukul 10 wib di Batu Pahuriat tado permingguan tahun baru. Saya di pasu-pasu di Batama Ulauni bahas sangap di Gowarna. Napanopon ulang tahun. Parhalado rabdoh ruas ni Huriata pasahaton. Selamat ulang tahun, selamat panjang umur. Goklas ni Roha Masude. Ruas ni Huriata namar ulang tahun hatu tubuh. Dohot namar ulang tahun hot ripe. Mamukasia tanggal 15 Desember. Sahatu tanggal 21 Desember. Hatani dibatasi peopota imanatar surat di Pesalmen bidu 20 sia ayat sia nama dok. Ale Jehovah Zebaut tung isema songoko pargogo. Ale Jehovah jala hasi tongammu humaliako. Akamaga kainang aka gor-gor na marulang tahun hatu tubuh. Dohot na marulang tahun hot ripe. Boy mata jaha di file. Nanaung di pasahat Huriata marhite WA di Ganup Wikta. Napapituhon saldo panitia pembelian gedung sekolah minggu per tanggal 19 Desember 2025 ima 25 juta 137.200 rupiah. Saldo akhir pembangunan PPGSM pertanggal 10 sia Desember 2025 ima 40 juta 142.000 rupiah. Napawaluhon saldo ni Huriata pertanggal 20 Desember 2025 ima 10 juta 888.110 rupiah. Songonima amanginang tikting di tonga-tonga ni Huriata di bagasa tuhat di bagasa minggon de batama nama masu-masu hita saluhutna jala bahas sangat magawar di bata marhite-hite Huriataon. Alani horas madihita saluhutna. Tapuji matu hata marhite-hite kor punguan parupuan HKBP Ebenezer Bogor.
Kapasama piliata sada ado sada be marede mahita. Kau
Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti aka ati-ati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita saluhut na damang dainang. Nang naposo bulung narapita di parsaurata di minggu paupaton Advent. Nang lumubi masya dongan nami Narosian Ebenezer Parung Distrik Deboska pade. Selamat datang ma di Banten Amanginang. Baik na? Selamat berjumpa. Urip punah salau madok parbantek kami. Amanginang di pungata di Advent Paupatonon Las Rohata di ulau naung tinotopon ni Huriata majakon dohot paborhat padita resort Bonang Indah alanita parsaulihom ma hatani debata nasahatu hita marhiti evangelium ni Lukas bidusada ayat 17 rodi 70 sia ujahama di tonga-tongata songonon. Gokto di parbadia ma si Sakarias amanai gabe manurirangi ma pinuji ma Tuhani debatani Israel ala ditopot bangsona jala dipatupa haluonna dipatidang do dihita taduk haluaon dibagas ni si Daud naposonai hobartu na hinatahonna marhite sian suara niaka panurirangna nabadiai sian narubi haluaon sian aka musutta doho siat tangan ni aka nama kosomi hita laho mangasi aka amata marningot padanna nabadiai ima warina na niwarihonna di si Abraham amatai pabua lehonon na tuhita asahita marhalado di adopanai sopola marhabiara be dung malua hita siat tangan niaka musuh marhaba diaun jala marhati gora di adopanai saliling hita mangulu yaho anaha targoar ma panurirang ni natumibul ay patujolo ni bohi ni Tuhani doho patureho nakadalanna laho patadahot tu bangsona haluaon marhite sian hasesaan ni dosa nasida hinorhon ni pangasi ini debatata ay binahen ni ido ro nabisar sia gicangi manopotita laho sumodangi akan nahudul di bagasan haholomon aka nanilinggoman ni hamatean patongoton lakata tudalan hadameon rodisima sahatna ditopot debatado bangsona damang denang ruas na hinaholongan ni Tuhata paupatom mood dihita rap marsaor di minggu Advent ya lapatan na nung hatam hita ado lapatan ni Advent ido tahe sian hata Adventus kedatangan ya nah alani anggo secara teologi hira di tonga-tonga mano yang ngulutta di masa transisi sia dia transisi sian partikian naung ditopot debata kita marhite anakna Tuhan Yesus Kristus jalan nunga salpui nunga pas nunga lewat nunga masa lalui anggosian partikian kronos hira-hira 2000 tahun nasalpu nuang jongjong mahita di tahun 2025 sembari menantikan kedatangan Yesus lagi yang kedua kali. Jadi nunga salpu anggo Advent na parjulo natar paima di hatu tubuh ni Kristus. Jala sahat do tuhita heluoni. Idok ban namar pungu hita ison. Adok do pehita nuang nasoporsia di Yesus si paluai.
Danga dong beka. Jadi bahwa makna daripada Advent yang pertama sesungguhnya kita sudah hidupi. Karena kita sudah hidup di dalam Kristus. Nunga mangolu hita di bagasan Kristus. Hapataran ni Advent narubii natar paima di Mesias anak ni debata di hajol maun. Nuang jongjong mahita di partikyata natar paima do hita di haroro ni Yesus na padua honi alani digobar ho Yesus do di Matius bidu 25 bagaimana layaknya hidup orang yang sedang beradvent. Matius 25 taringot tu paropua dui dihusipon amang padita marpaung do nakaning tuaw. Amang hutagal tin lupa na. Amang hutagal, amang situ hutagal. Manang di dia para minggu ni HKBP saya tumorok do aka parupuan hatena. Dewi dan aking toho do tutuin naruhako. Nah, di bahaya Tuhan Yesus do gobaran songo dia do sasitong na ngulu namar Advent di Matius bidu 25 taringot tu 5 halak paropuan ido 5 gadis yang bijaksana dan 5 gadis yang bodoh. Dang didok di si 5 ama na bijaksana dohot ama na oto dang ninna. Paropuan dari dok. Nah, songo dia ngulu ni akan marapen hobar Tuhatan ni Tuhan Yesus di si. Ima akan dungo, jaladak pala dungo. Ay boy do jolma dungo idaw songo non. Hape dang di si be. Alay dang adong siak kamunuaing na songo ni hubereng. Walo do songo ni molo marjamita kan? Idok pada idok parjamita murado beda honon na modo hodok dohot na serius mabege jamita. Molo na modo hodok biasanya kecepatannya 200 km per jam. Nah, hatok doi, aliang guna serius mangudukon palan. Nah, didok di si ima halak na dungo, jala dak kola dungo, hobas. Dihobasi do palitona. Jala dak kola palitona. Dihobasi do dohot miakna. Jala dak kola rade palito hobas. Dihobasi dohok miakna alai totong radi managam kapan waktunya datang karena kita tidak tahu sehari rona. Hidupan na di patorang di Bibil tai anggo partikian di jolma dada dosi tu partikian di debata karena 1 hari bagi Tuhan bisa 1000 hari bagi kita, 1000 hari bagi kita bisa 1 tahun bagi kita. Karena itu keputusan tentang kedatangan Kristus itu adalah otoritas Tuhan. Laus ima manginang na pinatorang ni turpuk tanuai. Si bociri ni turpuk taon ima taringot tu si Sakarias. Na soporsia tu baga-baga ni debata. Pabua neng lehonon nama tu ibana. Sada anak ditiki nang lansia ibana. Didok ibana dang mungkini. Alah secara perdagingon. Itu kamu maju inang molunga merumur 80 taru pani inat temu se mengopo pasongonon. Buhami daw nate. Jadi anggo secara logika secara hajol maun wajar do ketidakpercayaan nih si Sakarias. Persoalannya dia adalah seorang imam. Nggak mangula di bagas coro. Perhobas ni bagas coro di ibana. Jalan nama katahot tu ibana pe. Di boto ibana di mana ngisi suruh-suruan. Alai saya di porso ibana do marhite logikana karena memang realitas kehidupan dia seperti yang dia jalani bahwa maaf istrinya mandul dan sudah tua. Jala wajar di molodak prosia ibana. Ala pertimbangan manusiawi. Ujung na didok suruh-suruan ni mamolo tajaha ada orang sotor pukto dia 20. Gabe ngungu maho
Sahatu hamamasani nahu hatahoni tuho ala dang porsea ho dihata nahu hatahoni tuho. Jadi yang gua menafsirkan kebisuan Sakarias hangunguan ni si Sakarias songon hangungot tadoi di haporseon. Ketika kita tidak bisa melihat bahwa Tuhan itu maha kuasa, bahwa Tuhan itu mampu melakukan segala perkara yang masuk logika maupun yang tidak masuk logika. Hidup banda setu tajujo taguarhon molo halak na soporsia ima nong mapitung doha porsion nai mangungu doha porsion nai go baharan ni na tarhitsu ha porsiota tu de bata ala dak porsia hita di hatana lilingna sia bulan ma si Sakarias na mangui jala turpuk tanwang ima edden ni si Sakarias dung na parjolo di ida ibana patar hamamasa ni hata ni debatatu ibana nung natubu anakna sedabawa totulas rohana ate tarsongok kalak batak dui najulu mulutubu anak nabawa songo dia dan naroi inna bawa dobah inna mulu berua songo dia dan naroi na somal somalido inna kebanggaan mi alanya ala dirajumi boy gabe si buah kuar sugot nang dihala Israel pehurua songonido alana yang gabe panurirang ma si totas nabur ni Tuhan ima si Johannes alai anggun waing dak songoni be ngahira gumodang akka amat taon bangido melubui boru ma tubuh innate ido kan ay akka bawono lama benar sak don inna rupani ido bane dokon anak ha boru anggo dihita sudi duhanguluakan. Nah, hinorhon nilas nirohanai ima puji-pujian napi napuasna di bagasa turpuk tanwai. Ala memang salah satu cara untuk mengekspresikan apa yang ada di dalam hati kita adalah lewat ede manang puji-pujian. Ede dosa dadalan papuas na dirohata. Jala moloso puas na dirohai olo do gabe sahid songon ay magudang natatoton nadi sibulgay ala tersubak ma sungai hinorhon nihau ujung nadi todong ay kima nasudalanna gabe jalan raya berubah jadi sungai, sungai berubah jadi bendungan. Jadi songoni ma rohani jolma molo dung marsingok di bagasar rohana molo dang puas olo do gabe sahid. Jadi tabayakot jo akamanginang songo dia marohani si Sakarias mangungu ibana saliling sia bulan dan tarhatahonna ahana di bagasar rohana tubuh yanakonna si Johannes dan boy tardok ni ibana songo dia las ni rohana ujung na ditikki na disukun isa do baheno guarnya anak mon dan boy tardok ibana si Johannes beh kamu gabe song dia ben ibana ipangido ma ingana panurahatan isurat tonibana ma si Johannes do warninina. Coba kita bayangkan bagaimana sukacita kita yang tidak terpuaskan, yang tidak terekspresikan. Boy do gabe makorhon, gabe marsaid. Jadi hamu kenang mola palai musi hamu tu amatai unang tahak kamu. Bahas itu juramu. Ayo lorin namar sahid, molo sotapa puas na dirohatai. Iya pesongon ido molodung mula kau rupani pertanggiangan mana mau lo sermon jam 10 lalap manang marungutungu inang niat dak kiai inang marungutungut alai so de mana banda hodok sonida molo marungutungu pe ibana nang jam 11 malam kupopon main naro aku nang persai imana tahin naro aku
ala buido gabe marsahai moloso puas na di roha. Ala ni banadong ede na lungun. Songon ede ni parembene jernak kaning. Hinorhon ni lungun na pabor hato na mga paditon lungun ede na nedue na kikubigit. Songon ido dohot akai ede na semangat. Mula dong ede rupani dia dong do senam nilan sianami iciputat ede na arunai. Bangun pemuda-pemudi nunai gerakan lain. Ya udah, na wado senam munai ini ku tulen sion. Ede na tong ay sotong makulik-kuling dugul-dugul munai ini ku. Nah, karena lagu yang begitu semangat bisa juga memompa semangat kita. Jadi langsung ni nang di bagasan turpukta, di bagasan obason, bahwa nyanyian Sakarias di sini bukan hanya mengekspresikan dakola Papua solas ni rohana hinorhon ni hasosorang ni anakona, tetapi jauh lebih dalam daripada itu, jauh lebih tinggi daripada makna sekedar sukacita karena diberikan Tuhan seorang anak. Alelubi sianido pe di bagasa turpukta naginwaranna ide puji-pujian ni si Sakarias di hata Latin Benedictus, ya, Benedictus Domini Deus Israel ninna. Benedictus terpujilah, Benedictus Domino Deus Israel, terpujilah Tuhan Allah Israel. Ala dakolan hirohoni hasosorang ni si Sakarias alai nung ngatong di bege ibana taringot Tuhan luaon napi namasa ni debata di tonga-tonga ni bangsona Israel marhite si Maria. Molotajaha Lukas sada adorang suturpukon di siro suru-suruan madok tu si Maria neng gabe-gabe yang maho tubuan anak maho gabe borhak do si Maria tu bagas ni si Sakarias di sima si Maria tolu bulan lelengna sehingga kita bisa mengetahui dan bisa juga ikut merasakan bahwa Sakarias sudah juga mendengarkan cerita akan lahirnya seorang Mesias. Molotajahai Lukas sadaya 56. Di sido si Maria dung gabe-gabean ibana arga tulu bulan lelingna. Sehingga dia pasti juga sudah mendengar keselamatan yang akan dinyatakan Allah melalui Mesias. Alani amanginang ruas nahina holongan itu hatta atong ahamananaing putih hota marhite turupuk jamita natol has di tonga-tonga tanah parjulu hobartu topik ni mingguta debata ro manopot bangsona debata si palua dong ibana amanginang ruas nahina holongan itu hatta adong do 450 tahun lebih Allah berdiam diri di tengah-tengah nih bangsa Israel berdiam diri lapatanna tidak berbicara sama sekali. Lelengna 450 tahun lebih. Panurirang ni Israel parpudi adorang so hatutubu ni si Yohanes ima panurirang meliaki. Na mengulu hira-hira 450 tahun adorang so hatutubu ni si Yohanes. Kita bayangkan Allah tidak mau dang olo de bata manopot bangsoi marsuru-suruanna laho manariason hatana tu Israel alanyaha hira-hira mungkin molo secara hajol maun Allah kesal terhadap bangsa itu karena seberapa banyak juga nabi diutus ke sana umat itu tidak percaya ujungna gabi hira sonor rupani molo ta kita gambarkan ya marisuangdo piga halak pehutongos panurirang tuho tong dodang porsiahon ninda alanima dang robe debata dang disuruh debata be panurangna hidup bandai guari silent period di tengah-tengah ni bangsa Israel 450 tahun alani dung sorang si Sakarias jala di BG dung sorang si Yohanes jala di BG ibana taringut tu Mesiasi songoni malas ni rohana aisada tadda doi na ikon malua ma bangsona sian parhatobanan siap penjajahan Romawi pertama alai lubi sianimuse neng malua ma bangsona bangso Israel siap penjajahan manang parhatobanan ni dosai
amanginang ruas na hinaholongan ni Tuhatta. Roda di bata manopot bangsona. Jala roda di bata manopot bangsona dakira madur na julu. Cerita niyo pukku na julu titikki madur ni masa koloni, masa ni Buladda. Ipatikom ma hawi di ingana parkerejuani dungi ibaim ma tahulu natusi. Jadi hola mabereng tahulu kope mabiar do sudi parkerejui. Nang pedang disi madori. Jadi hola mabereng topi ni madori pe mabiar do parkerejui. Allah tidak demikian. Dia datang melawat kita. Jala dak kola pabereng-bereng si taunota. Dak kola pabereng-bereng pa bigi-bigi tangista. Allah elas toho do ibana makilalahon tangista, makilalahon holsota, makilalahon haparirota. Tajahai di Filipi bidi 2 ayat 6 rodi ayat 10 bahwa Allah datang menjadi sama seperti kita, bukan hanya mati di kayu salib, ya, gabi mati ibana songo pardosa. Allah ni ditopot di batahita jala di boto do holsota, di boto do arsakta neng buatonna. Napa dua hon debata nasetia do ibana, debata nasetia di baga-bagana. Jadi molo tajaha Matius bidusada dihatai do disi taringot tu partuturon di Yesus. Mulai sian lumobi sian Abraham. Jadi Abraham sampai dengan Daud itu ada 14 generasi. Dari Daud sampai ke pembuangan Babel ada 14 generasi. Sian pembuangan Babel satu Haroroni Mesias ada 14 generasi. Maka ada 32 generasi. Ya, 32 generasi. Molohali 25 tahun sade generasi berarti hira-hira 1000 tahun. Janji Allah 1000 tahun yang lalu digenapi. Karena apa? Allah setia do ibana di baga-bagana doho di janjina. Jadi dakya lupa debata di padanna. Dakya lupa debata di baga-bagana. Ahahurua padan di debata. Ahahurua baga-bagan di debata. Yeremia 20 sia ayat 10 sada. Anu ngataka suboto sakap nahu sakapi taringot tuhamu sakap hasonanga dotahe dada hamagoan naing mambuan tuhamu akana hina lungut tomuna. Sebab aku ini mengetahui rancangan-rancangan yang ada pada aku mengenai kamu. Bukan rancangan kecelakaan, melainkan rancangan damai sejahtera untuk memberikan kepadamu masa depan yang penuh pengharapan. Bahwa itulah rancangan Tuhan bagi kehidupan kita. Jala taingok ma dakya lupa debata di baga-baganai. Nang pe sipata di pabeda. Ido nakaning natap taida di bagasa turpukta bahwa janji Allah kepada Abraham, janji Allah kepada Daud, sekalipun sudah terlewati sekian ribu tahun, tetapi Allah tetap setia pada janjinya. Napatuluhon amanginang ruas nahina holongan itu hatta ro debata laho pabadiaho kita asa gabe naposona hita patujulun ibuhi ni Tuhani hita paturehon akadalan ni Tuhani hita. Edeni si Johannes nakaning di bagasa turpukta naing marhabadiaun marhatigoran hita dia dopan di debata, ya. Saliling hita mangulu ay targoar do hita panurirang ni natumibuli patujulun ibuhi ni Tuhani laho paturehon akadalanna. Hobar doon tanut tunanidok ni Apostel Petrus di sada Petrus bidu 2 ayat sia. Ay marga na pinili dohamu hamalimon naraja hom naginonggoman asa barita hono muna saluhut hinading gani pabahenanna. Jadi Allah memilih kita, Allah mengutus kita, Allah menguduskan kita, ya, diparbadiai do hita, dipatigor hita. Ya. Nang penagerduk kita dipakilala atta alai
di patigor de batado hita. Ido iban do Martin Luther simul justus et peccator. Pardosa donia kita alai nunga di pitori de bata. Nang penapitor hita sotung tadok lias sita sia dosa. Jadi dalam waktu yang bersamaan kita adalah orang yang berdosa sekaligus orang yang sudah dibenarkan. Neng dohononna disi bahwa dang tarbahe kita sasitongna laho patuduhon songo patujolo ni bohi ni Tuhani anggoso ala debata nang maparbadia hita. Jadi molotajaha memang di Filipi bidu 2 ayat 5 di do disi sai songon parrohau ni Kristus Yesus ma parrohau muna. Neng dohonon disi bahwa setiap orang yang pengikut Kristus dia harus seperti Kristus juga nang di parrohauna. Jalai do rau banna di dok Apostel Paulus ya di 2 Korin bidu 3 ayat 3 ai hamudo surat ni Kristusi nasinurat sodohok tinta alai marhitesian todini debata. Jadi kita ini adalah tulisan-tulisan Kristus. Ido gobaran ni patujolo ni bohini debata. Ya, bahwa melalui wajah kita, melalui kehadiran kita, orang-orang bisa melihat wajah Tuhan pada hidup kita. Laho patadahon tu bangsona haluaon marhite hasesaan di dosa. Ya. Laho patadahon tu bangsona pangasi ini debata. Laho mabuan sumodang, laho mabuan panodang, tu tonga-tonga ni haholomon. Tu tonga-tonga ni akana ni linggoman ni hamatean. Laho patongon lakata tu dalan hadameo. Jadi ima ulaon ni naposo ni debata. Ima ulaon ni anak ni debata. Mabuan hita tudalan haluaun jala maparbadiai hita marhite mudarnai. Dia telah menguduskan kita. Alani ahama alusta. Bagaimana respon kita yang telah hidup pada Advent yang keempat, yang sudah merasakan kasih Tuhan, karena tema Advent keempat adalah mengingatkan kita tentang kasih Tuhan yang kekal. Jadi songo dia do respota, songo dia do sikapta, laho mangalusi asini rohani debata di bagasa nguluta. Saulat nari songo nahudok nakaring. Hobartu sada Petrus bidu duei. Kita do margana pinilit ni debata. Hom naginonggoman ni debata. Nang pinarbadiaan dah hita ulauta laho pabotohon aka dengan bahasa ni debata di tonga-tonga ni portibion. Amanginang dunia kita sekarang ya dunia yang serba cepat berubah, yang disebut dengan penuh dengan anomali dan disrupsi. Kita sulit memprediksi zaman ini. Ya, moldo ta prediksi partikiatan waing. Halak na bangso tu bangso na mardongan bodo tiba-tiba marporang. Dan termasuk juga yang sedang kita alami sekarang adalah krisis ekologi. Na masa di tonga-tonga ni bangsota lumobi itu akadongata na di Sumatera nuaing. Kita semua melihat itu. Ya. Idoban na iko marlas ni roha do hita buido pe hita marminggu songonon marasi lengkap. Teman-teman kita, saudara kita di sana, ya, jangankan marasi, bagas nape nunga mahago. Alai gudang dope nang aka kerusakan di tonga-tonga ni portibion hinorhon ni kerakusan manusia itu sendiri. Alaniaha ala hahulu monido pe nama ngarajai rohana. Adong do sahala filsuf madok songonon homo homini lupus ninna, bahwa manusia itu menjadi serigala bagi sesamanya. Yang kuat menindas yang lemah, yang besar menelan yang kecil. Dan padita Kristian na hudok disol. Jadi mulumar puto do amang padita tahun hudok do unang jonok kotuaniku.
Buasa bangin nama anak, gabi hirasi pumpi awan non niko. Ya, yang pintar memintar-mintari orang yang bodoh, yang tidak sekolah. Itulah zaman kita. Alani tu sido hita disuruh turpukon asa dohot tita laho patuduhon hita do anak ni debata patujolo ni bohi ni tuhani asa di ida portibion hamuliaon ni debata laho paturehon akadalan asa dohot jolma di portibion marnida dalan hadameon nang pinatupani debata. Amanginang ima paborhato kita nang diulota sadarion dinamajakon amang paditata padita simangusong rabdo inang burumar paung songoninang paborhato namang mang padita haris teha siturus do inang burumanurung anggo abakon ba hira-hira iboto abakon do nadirohaku padita siturus nahudok ay tiki mahasiswa pe hami hadu hami saja do abawon nang pe tulu tingkat di gijang di kalasu jala nuaing pe di hutan abang odaw amar bonu manurung amang ope amar buru manurung ado neng mang hutan manang jadi tersongo guarnai do dokon amang situasi pasaribu natwari anggo amang padita taon songo guarnai do nina tadado huria jadi sikok nama di bagasnya amangon hurye tadani hurye amang paditata padita inang bibol fro roman no musiburu diakones natutui guru jadi hupikir nung apalah sikok bera anggo pangulaun ni amang paditata di bonang indaon hobartu turgas naikon ulahononna alani udutan ni amang paditata ma ulauni laho manguduti ulaon na pinuka ni aka naung parjulu songoni laho pahe bakon huriaon totong taha prosiai na poso ni debatado na sida holad jolmana do namuba alayang go ulaon na pinasaha ni debata sada do ima ulaon hapad di taon alani di pasu-pasu tuhat tama pakubasion ni amang paditata songoni nang inang lambang erbang dohot pakobasion ni amang paditata tujulo lahu mabuan huria bonang inda nang resort bonang indaon gabi patar tutu jalatakas sibuan panodang jala hataridaan nibuhi ni debata di luaton dohot patujulo ni akka nalahu patuduhon hadameon dohot hamajuon. Amin martangiang mahita. Mauliate mali Tuhan dihatam nong manodangi roha dohot sadok ngulu nami di minggu Advent na paupaton marningot tami holong ni roham nong pinapatarmu marhiti Yesus Kristus nong paluahok kami nong maparbadiai hami jala mamilit tami gabi ruasmu laos marapet do hami nuaing pai mai maharorona laho mabuan hami Tuhan uluan na salileng ni lelengna ima pangaradion nami marhiti huriam jalalas rohanami marhiti hatam disodangi ho hami salam takasu boto hami lomo ni roham dohot dalan neko si dalanan nami di tonga-tonga di portibion songor ruasmu hami nasai totong majamoton ngulu na marhabadiaon asa takas tutu gabi hapataran ni boyhim hami dia kaluat na huingani hami dia kaluat inganan hajongjongan ni huriam lausongonima arisadarion hupabor hatami dona poso mamang padita haris tehasi turus rabdo inanami dohot akayanakon siapa kobasion di huriamon tu inyanan pakobasion nai baru pasu-pasu sadok naniula nasida dohot nahidobasan nasida nasailaon lausongoni Tuhan nunga di tonga-tonga nami naposom amang padita giat simangusong lahu manguduti ulaon naung tinot tuhommu di tonga-tonga ni huriamon
nang nasida pe Tuhan totong maparsahalai pasada ruasmu laho majalo pakubasion nabinuan nasida pasu-pasu masadok ruas ni huriam rapon parhaladona pasu-pasu ruasmu dia kau losi ganupare dia kau usaha pasu-pasu akka parayana konon pasu-pasu lumobi nang akka ruas ni huriam na tongon di bagasa parsahiton na tarpaima di hamalumon. Upasa time matuhong ulu nami jalo mahami di bagasan Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Taparadi ma hamuliatot tamarhite peliata marid mahita.
Noeng bongotatama acara paborhaton paditata HKBP Resort Bonang Indah Marede Mahita Bukede nomor 650 sada Tiki Marede Roma Tujulo Amanami Padita Haris TH Sitorus Rap Dohot Inanami. Kadongan parhalado dohok ruas ni huriani tuhata tongo diare minggu advent na paupaton sadarion pabor hatot tama amang padita haris tadda huria sitorus sarjana teologi magister manajemen dohot keluarga sian HKBP Resort Bonang Indah tu inganan pangulaun nasida naib baru hobartu naniaturhon ni pimpinan HKBP Tadokma mauliate siala sudi pakkobasion nasida jala tatangyak koma asa debata mangaramuti nasida dohot keluarga tu inganan pangulon nasida na ibarui akop ni tabigi majolo surat keputusan ketetapan ni pimpinan HKBP jinahahon niamang situawi hutagaol garing pendeta garing SK garing 08 garing 2025 Eforus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Pearaja Tarutung menimbang tugas panggilan pelayanan sesuai dengan Alkitab, Konvensi HKBP dan aturan peraturan HKBP mengingat aturan kepersonalian HKBP tahun 2023 dan PPKU tahun 2023 memperhatikan tugas rapat pimpinan HKBP tentang mutasi pelayanan penuh waktu dengan doa memutuskan menetapkan nama pendeta Haris Tanda Huria Sitorus STH MM nomor induk pegawai 2000608 105 111 975 014 tanggal lahir tanggal 5 November tahun 1975. Jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Bonang Indah terhitung mulai tanggal 1 September 2025 menjadi Pendeta HKBP Resort Parung Ebenezer Distrik 28 Debos Kap dengan ketentuan menjalankan tugas pelayanan seluruh dengan firman Tuhan
dan senantiasa menghadapi poda tohonan, menerima belanja pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran sesuai dengan nomenklatur dan nominal yang telah ditetapkan. Kenaikan belanja pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayar sesuai dengan ketentuan berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. Memastikan updating database jemaat online setiap saat di semua arus pelayanan distrik, resort maupun jemaat. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan dilaksanakan. Petikan. Surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan. Sekretaris Jenderal HKBP, Kepala Departemen Koinonia HKBP, Kepala Departemen Marturia HKBP, Kepala Departemen Diakonia HKBP, Biro Personalia HKBP, Biro Jemaat HKBP, Sekretaris KRP HKBP, Bendahara Umum HKBP, Kesejahteraan Pelayanan HKBP, Pareses HKBP Distrik 21 Banten, Parhalado HKBP Resort Bonang Indah, Pareses HKBP 28 Dispora, Parhalado HKBP Resort Parung Eben Ejer BPSK HKBP bertinggal untuk dapat dimaklumi, ditetapkan di Piara Jatarutu pada tanggal 13 Agustus 2025. Huria Kristen Batak Protestan Ephorus, Pendeta Dr. Victor Tinambunan, MST, ditandatangani. Hobartu surat keputusan ketetapan ni Ephorus HKBP, Hamu Padita Haris Tadda Huria Sitorus Sarjana Teologi Magister Manajemen, marhite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia. Upaborhat mahamusian HKBP Resort Bonang Indaon, tu inganan pangulau muna nay baru, gabe Padita HKBP Resort Ebenezer Parung Distrik 20 Deboskap. Pimpinan HKBP Pasahaton Moliate Tuhamu, siala pangulaon dohot pakko basyo muna di HKBP Bonang Indah. Di pasu-pasu tuhat tama saluhut nai gabi hasangapod di guarna jala taulasni roha di hurianai. Mauliate ma nang diinata na mangurupi hamu di ulau ni. Martangiang mahita. Ali di bata amanami namarhabangsa di Banua Gijang. Nunga di paujakko huriam di tonga-tonga nami. Jala disuruho akan aposom makobasi huriami. Pujon nami maguarmu jala dohonon nami mauliate. Aihodo napaluason naposom marhobas di huriaon. Pasu-pasu jala tupahi ma pangulan nasida. Asamar parbue gabe hasa ngapod di guarmu. Jala bahen las ni roha di huriam. Homa napaborhaton nasida. Sian HKBP Resort Bonang Indaon. Tu ulaon nai baru hobbartu naniaturhon ni huriam. Dongani jala iring-iring manasida totong. Pasu-pasu jala pargugui ma nang keluarga nasida. Hupangidohami tuho marhite-hite anakmu. Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita, tiki marede, mulakma na pinaborhat, laus Roma tujulo, amanami, Padita giat si mangusong.
pamuak kadongan di hari Minggu sadarion oja konoton ma amang paditata padita giat marisi simangusong gabi padita HKBP Resort Bonang Indah mardomu tusi tabigi majolo surat keputusan ketetapan Yeporus HKBP taringotu parpi daun nasida dohot ulaun di padita Resort hobartu aturan peraturan HKBP 2002 dung amandemen paupaton. Surat keputusan nomor 786 garing pendeta garing SK garing 08 garing 2025 Eporus Kuria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Pearaja Tarutung menimbang tugas panggilan pelayanan sesuai dengan Alkitab Konvensi HKBP dan aturan peraturan HKBP mengingat aturan kepersonalian HKBP tahun 2023 dan PPKU tahun 2023 memperhatikan tugas rapat pimpinan HKBP tentang mutasi pelayanan penuh waktu dengan doa memutuskan menetapkan nama pendeta Giat Marisi Simangunsong, nomor induk pegawai 201312 12405 1969 007, tanggal lahir tanggal 24 Mei tahun 1969. Jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Parung Ebenezer terhitung mulai tanggal 1 September tahun 2023 menjadi Pendeta HKBP Resort Bonang Indah Distrik 21 Banten dengan ketentuan menjalankan tugas pelayanan seluruh dengan firman Tuhan dan senantiasa menghidupi poda tohonan, menerima balajo pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran sesuai dengan nomenklatur dan nominal yang telah ditetapkan. Kenaikan balajo pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayar sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP, memastikan updating database jemaat online setiap saat di semua arus pelayanan distrik, resort maupun jemaat. Apabila masih terdapat kesilapan dan kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau ulang dan dilaksanakan. Petikan. Surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan. Sekretaris Jenderal HKBP, Kepala Departemen Koinonia HKBP, Kepala Departemen Marturia HKBP, Kepala Departemen Diakonia HKBP, Biro Kepersonalian HKBP, Biro Jemaat HKBP, Sekretaris KKRP HKBP, Bendahara Umum HKBP, Kesejahteraan Pelayanan HKBP, Pareses HKBP Distrik 21, 28, Desboskap, Parhalado HKBP Resort Parung Ebenezer, Pareses HKBP Distrik 21 Banten, Parhalado HKBP Resort Bonang Indah, BPSK HKBP bertinggal untuk dapat dimaklumi. Ditetapkan di Pearaja Tarutung pada tanggal 13 Agustus 2025. Huria Kristen Batak Protestan Eporus HKBP Dr. Victor Tinambunan ditandatangani. Tabigima ulauni padita resort.
Tabege mau ulau ni padita resort hopar tu aturan peraturan HKBP tahun 2002 amandemen Paupaton taringot tu ulau ni padita resort na parjolo manguluhon resort rap dohot parhado resort na paduahon manguluhon huria sabungan ni resoti rap dohot parhalado partohonan na patuluhon manguluhon rapot resort rapot parhalado resort dohot akka rapot na marumang tiket resort na Paupaton mamikiri na sanarikot na tao panguluhon dohot paheheo kuria dohot parhalado na di resoti palimahon maniroy akka huria na masuk tu resoti laho manggohi tanggung jawab na ponopon patuluson haputuson ni sinode godang rapot majelis pekerja sinode distrik rapot majelis pekerja sinode distrik dohot rapot resort papituhon mangaramoti dohot maniroy parhepengon dohot arta ni huria na masuk tu resoti pawaluhon patupa evaluasi dohot mangalehon laporan pangulaon statistik dohot keuangan resort tu rapot resort dohot pareses pasiahon mamata-matai dohot mangaroti hasasaut ni pardala 55% siap pelian na masuk tu ganuk kuria na adong di resort si tongoson tu BPSK hobar tu naung di totuhon. Hamu amang padita giat marisi simangusong. Nunga dibagi hamu surat keputusan ketetapan Yepurus HKBP taringot tu penempatan muna di resoton. Song-songoni aturan ni huria taringot tu laun ni padita resort. Atong nama nukum maau di hamu. Di jolo ni akadongan na pungudison. Dohot di jolo ni Tuhata Yesus Kristus. Raja jalana puna huriai. Naulo do hamu ojak konon. Gabi padita HKBP resort bonang indaon. Jalan naulo do hamu mamelehot dirimuna. Mangaradoti akka ulauni. Hobartu aturan paraturan HKBP. Nang binege munai. Molo songoni rohamu dok kamuma. Naolo doau, saya didongani asni rohani di batama au, patu pahon saluhut nai. Marhite-hite goarni de bata ama, anak dohot todi parbadia, hupa ojak mahamu, padita giat marisi si mangutsong, gabe padita HKBP resort bonangin daun, saya didongani mahamu, mangulahon ulauni asa marsangap goarni debata marhite-hite pakko basyom muna. Didongani jala diparbugoy Tuhan tama ng keluarga. Amin. Hamu akadongan parhalado dohok ruas ni huria ni Tuhan Yesus Kristus na di resoton. Jako kamuma amang paditata padita giat marisi simangusong gabi padita HKBP resort bonangin daon di bagasan Yesus Kristus ulu ni huriai. Tangyakon jala urupi hamuma nasida dohot keluarga nasida. Asa majadi ulon nasida di resoton. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata aman nami marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami napuna huriai. Mauliate marohanami jala pujion nami guarmu. Aidang dipasobuho huriam so marparmahan. Saya dipabaki todo akan aposom na burju. Naolo suruommu mamaritahon hatam. Nunga di paujahko padita giat marisi si mangutsong gabe padita HKBP resort bonangin daon. Pargogoi jala parbisuhi manasida.
asa polin di baritahon hatami, lehon hahipason, hatuguon dohot hiras ni roha, mangaradoti sude ulaun di resoton, asamar parbui, pargogoy ma inanami dohot keluarga nasida, manupahi ulaun ni naposom, upangido hami tuho, marhite-hite anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Langsung pasat tami tu amang situa pasaribu laho mangaturhon carata. Nuaing sahak mahita tu partikian nama dokata na parjulu pinasama partikia tu amang padita giat marisi simangusong doho keluarga laho pasahaton hata pamuhai manang patut dahu diri di tonga-tongani parminggota. Horas madihita saluhna. Nahu hormati hami Inang Preses Distrik 20 Sada Banten na niwakilhon ni amang padita Sinaga sebagai MPSD di distrikon songoni nang akadongan rangka distrik na hadir di Tikyon dohot aka uluan amanami inanami pagaran ni resort Bonang Indaun tusudi parhaladu situa na sarasot Bonang Indaun dohot sudi ruas ni huria na sarasoton tongdo dang lupa dohonon nami gudang mauliate tuaka amanami parhaladu nabui ro nasian HKBP resort Parung songoni nang ruas punguan kur baduan suara parupuan nasopola boi dohonon nami ganup marsada-sada takasongo naung binegi muna anggo guarhu hok dope satu sadarion giat marisi simangunsong jala inang nahwalap Rosmina Marpaung dua dodi hamidak danak sada bawa sada boru nah di bulan Oktober tonon wisuda ma anak nami syakangani sian STGH jala kebetulan magang di Elim HKBP alani akap pesta Natalon Daktar bayan ibana rap dohot hita manginang alani hola tulu majuhami keluarga nabu hadir di Tikyon ima anak syakangani Irwan Yahya Simangunsong nyon ma adik naibotona Jessica Maria Simangunsong jadi kuliah do peon boru namion anggo itona bangna nungatam be dakpola gajang berado honok ala pajupang do pehita muse wakatiki na mangihut songoni nang hami
dongakku na sahuria nanek tinggal honokku adong dope mardua tuluari nae teh. Jadi songoni majora manginang singkat ni perkenalan nami di bagasan hasadaun mak amanginang ruas ni huria hakabi benasar soto lumo bidong aku parhalado situa do aka uluan ni huria laho pature turehon huria ni tuhani tu joluan ni arion songoni mas nabuhu pasat hami hata perkenalan merdongan mauliate putima. Namangihu pinasa ma pertikian madok hatak selamat datang dohot selamat marhubas sian ruas na mewakili ruas pinasahat pertikian tu inang nyonya situa BT Silalahi berupa jahitan. Salam. Horas mahidita saluhutna. Nahormati hami tuamang padita selaku perwakilan Ninang Paresas perangkat distrik. Nahormati hami doh keluarga. Nahormati hami saluhut padita nami doh keluarga. Nahormati hami nang bibil nami narosian parung doh keluarga. Nahormati hami tamu nami nasian parung oras madihamu inang nawarmati hami saluhutna ruas ni HKBP Bonang Indah lupa teh nahormati hami nasian Cirarap atenang ya molate mak totok siti hamu madongani hami na perjolo molate tong pasaton nami tu huria na mangalehon tugas tuau di bagasa dari songo perwakila siar ruas na songo pasahaton selamat datang tu amang pedita nami ne baru sok songoni songon tangiang borhat selamat berpisah tu amang pedita nami amang sitorus perjolo hatakon pasahaton nami majo tu amang pedita ne baru amang mangusong selamat datang mamang di huria nami na meton di huriatta memek dohurion alai balgado anggo pasu-pasu ni Tuhan di bagason amang doa kebetulan na di tanggal 14 songon dapat taruhon amang padita nami amang padita Haris Sitorus nahu bereng tikina makataya amang songon na pabuahon iya na komuna siak kangan lagi disiaptar tarilu amang jadi masega jakku bekiri bah pertangis doa romang padita nami narahku perlungun jadi amang padita nami selamat datang mak gudang tugasnya amang dison alana mulu disan sadar do pagaremuna ti amang udah tangis sama amang wise tertangis doa amang jadi au gabe masak do amang padita nami tolu dison pagaremuna mang pagarata jala lumayan do jaran nata binong indah dua terna jonok adong pagara Cirarap sok songoni kodia alai pos dorohan nami di pergogo itu hat tema amang mangula ati amang dang adong nasa torpatu pa ni debata moludung ditugas sok kamu tu so berarti Tuhan percaya bahwa amang sanggup mangula di son jadi saya di pergogoi itu hat tema amang menurut so program Nabi Naini amang pedita Sitorus tentu porsedo hami di setiap inganan naung di topo tamu pasti akan berbeda dengan segala hal programna secara pokobaision alai dangobe amang pidabe tugas ngapiga-piga huriat amang jadi posdoro aku takas diberi kami di son inang tang napalana hurak sehat jadi gudang tanggung jawab ni amang ali margogo ma amang ate posdoro margogo ma amang di selamat datang ma selamat mangula ma dohot hami ruas ni Bonang Indah dohot akka parhalado sok ni dohonok kudo secara khusus tu hita salu na ruas ni Bonang Indah takas tabereng di son idang padita buru mangucong dang napala na sehat atenang baru marpaung sorry ay wama ala na sarupay margay
Sarupa dotong marga merpaung do mangucong. Ibu hama dohonon. Jadi ido kan amang ido tersarupa. Jadi takas taboto inang wadah pala hurak sehat. Totu hita terlumobi ina. Kita pasti merindukan bahwa ina uluan naing manyarak do tita makobasi. Alai dohonok kudo inangon hurak sehat. Jadi sarak mangetus hita. Unang pala gudang kometa manang nadia tujolon nyari. Alai tatanya koma. Asa dong mujizat inang sehat di son. Inang jalaw pinang dohonok kudo tu inang. Unang pala gudang pikir inang. Musdak pala pikiromu sotuk sudia rohani ina soro mersaur tu si sehat maginang. Kola nipe. Bolo sehat inang boy madaping yamang. Satu na pisiu namang. Ate inang da unang pala budai pikirin nang bolotung misala bado neng dohono nina bonangon boloso doho tau marsaur di bunga nina di bunga Debora manang di bunga Perhalado. Dak tu si pokoknya sehat. Itu yang utama inang ya. Tangyang nami di son sehat mainang margugo mainang. Terus menyemangati amang saunang-sauna tarili dua mangon. Asa fokus amang mangula di bonangon. Jadi songoni molate manang dihamu ina nami doho keluarga narosian paru. Bolotung nakin hurang lobi akai ina menyambut tamu. Mohon maaf kami yang guhami dohono nami dolasia dorohan nami di penyambut tamu nami dihamu. Jadi molo mengenai mang pedita nami on saliling marsaur doho tami dinggat do akka pangulan na jadi lasmarohamu nama jakon molutuk pedongan no mungkin beda-beda cara niya mango mabay program ang nadia lasmarohamu na alepo soro nami song naudokoni lam tu denggan na don no kuria parung benon niya mangon jadi udah kamu mahami haduan jadi berongon nami perubahan ni ala ido di bena mango dison akay nang da jadi molate mak sok-sokni manang tu amang pedita nami amang haris tanda huria sitorus dot inang toho matutu 4 tahun sia bulan ma persaurat tamang jadi dohonon nami do amang molate ma dia kana uli na denggan na dibain amang dison aka pelayanan muna naung di bahe kamu asa denggas saluhu na nakisong na udokoni sa mulero amang tuson nangagudang dibain amang program-program mabay tuhading ganon sok-soni mo se inang padita nami hajong jokono nami do inangi bagas huriay di bayininang soksongon di son nang pehe pada akhirna dong di tepat ton inang mangulaw mese di Cirarap gabe daksongon na jolo ibe ale hami pe jalon nami doi song ni dokon inang di parpungata di pungo Perhalado song na paproto kamu memang inang rindu do melayani Tuhan sehingga sahak matutu kerinduan ninangi dijawab ketiga inang ditempatkan di Cirarap jadi mungkin berkurang matuhami na pature-turehon altar doho na dia ale nga dilalaw kami 3 tahun di awal-awal inang ada di sini inangnya jadi song-song ni matutu molo to ngarong akan orang lebih pasti dorong ka orang lebih akaruas ni huria bonangin dahon tuhamu badi so pangilon nami masih atas nama huria mohon maaf ma jadi tangyang nami totong ma ula amang tohoran di amang naunilih tuhatai jadi margogo maamang doh inang ati amang dah sehat-sehat amang desan unang lupa hamu tuhami ala jonok doita basialisari rohamu sok-songoni mamu se tu anak-anak kami yang 3 ya Agung, Karen dan Jobel kami juga berterima kasih untuk pelayanannya di sini kami bersyukur bahwa amang pendeta juga sudah membentuk anak-anak semua untuk menjadi pelayan Tuhan. Jadi kami juga percaya nanti di tempat yang baru, kalaupun mungkin untuk tahun-tahun ini belum bisa full melayani sana karena memang mengikuti inang di Cirarap, tapi kami percaya di setiap waktu yang Tuhan berikan, pasti anak-anak memberikan terbaik di pelayanan amang di Parungnya inangnya, dan juga Jobel dan Agung, Perlibi Agung yang juga dipersiapkan untuk menjadi hamba Tuhan, karena Tuhan memberkati supaya kuliahnya sukses. Jadi hera songon di mara naboi pasahaton nami songon mewakili ruas mulai ate ma di parsaurata mulai ate manang di tuhata horas namangihut pinasa ma partikian tuna mewakili Perhalado amang situa ha saragi. Shalom.
Parjolo tamado hitamandok mauliate tutu hatta di bata di minggu apen na paupaton di bagasan Lasni Roha boy di Patupa distrik 21 Banten resort Bonang Indah acara paborhaton dohot mangujakkon pandita resort di Bonang Indahon nahu parsanga pihami na mewakili preses distrik 21 Banten amang pandita mengandar pesinaga amang pandita nami di resort Bonang Indahon amang pandita Erwin Marpaung amang pandita Donald Pasaribu amang pandita Christian Lumban Tobing suang songoni tu inang Bibil Pro Florida Boru Manurung nau parsanga pihami MPSD distrik 21 Banten amang Sintua Hutagaol suang songoni tu hamu amanami inanami nahu parsanga pihami ruas namu akili sian Huria HKBP Resort Ebenezer Parung selamat datang madihang amang inang suang songoni tu amanami inanami na adong di Resort Bonang Indahon di Pagaran ima sian Binong Permai sian Kodia Tangerang sian Pospel Cirarap Parjolo upasat hami mahatanami tu nabor hatma Parjolo tu amang pandita nami amang pandita Haristanda Huria Sitorus dohot keluarga di sot dang terasa songon adidok inang namandok hatanakin 4 tahun 4 bulan ma amang makubasi di Resort Bonang Indahon aktar baru dobe nah di bagasan partingotokku ala boha tiki hami kebetulan sekretaris Huria mah di sini jadi rap mardalat dohita sian bagasnya mangi tu sekretariat jadi terdihaulamang dua ami artina manadahon bersahabat do persahabatan maka holongi rap dohot akan positif nabui taputihi jadi amang ngahu rasau kami memang godang do akka pambayanan amang di son akka nauli akka nadenggan di Resort Bonang Indahon saya tu hatta nama masu-masu sudi akka pambayanan ni amang dohot keluarga di son suang songoni sian akka dana pe ala memang buha agak unik do keluarga ni amang pandita tahun basudi parhubas amang panditata inang panditata suang songoni akka yanakonna agung keren dot jobel sudah akka parhubas nasobui do na marjamita amang pandita marageda atika inang bibel kadang boy songoni jala dang suman bereng ali puji Tuhan ai di godang do akka pasu-pasu di pasat Tuhan ini Tuhamu keluarga amang pandita nami dot inang Bibel Proate jadi molo na hurang lobi saya dong duy tanggap mai gabe mabanhita lamar gogo muse lamar bisuk muse jala tarajumi do lam tamba maka pasu-pasu di lehoni Tuhani Tuhamu di ulaon pakobasion na baru nunga diojakkon amang panditata dohot keluarga di sai di pakobasion na baru ateh di Resort Ebenezer Parung distrik 28 di Boskap akan nauli akan nadenggan ni bayi namang yakin dohami uli undenggan sian Bonang Indahon di bayi amang do muse di Resort Ebenezer Parung jala tangyang nami amang saya sehat-sehat mamang dohot keluarga lam margogo mamang lam di pasu-pasu ditabai maka pasu-pasu tu
amang tarlumobi suang songon itu keluarga tu sude aka dak danakon di sude aka ulon pakobasionna hata parpudi na dohonon nami cian sada Korintus 15 ayat 50 on pehamu aka dongakku nahina holongan marsi hohot jala so muba-muba mahamu jalalam sumurung matotong di bagasan ulau ni Tuhani ai di boto hamu do dang magopo halojon muna di bagasan Tuhani saya di pasu-pasu Tuhatta ma amang di ulau na pakobasion na baru jala tambahon ni di batama ke pasu-pasu songonima hatas yak kami di pabor hatto namang tu amang pandita nami amang pandita giat marisi si mangunsong dohot inang buruh marpaung dison suang songoni dohot keluarga adong nakin moloso salah nakin Yahya dogorni Irwan Yahya dohot Jessica do nakin kan Jessica Maria Jessica manangan diri mana kini terbalik do molo mamereng bohinya era urang bersemangat manang buhado nah urang ado di bonangin dahon alai amang molo berek kami pe penilaian ulang pamerengan deh alai yakin dohami sude aka pandita nama kobasi di bonangin dahon saya dong do akan nauli akan adenggan songon tading-tading aka pandita nami di bonangin dahon mulai sian pandita na parjolo makobasi sahat matu amang pandita Haris Tanda Huria Sitorus jadi godang do aka program aka rencana na direncanahon tiki amang pandita Sitorus yakin do hami di pakobasion namang do di patulus Tuhani tarlumobi di rencana ni Huriata laho pasadahon 2 gedung sekolah minggu gabe sada inganan nauli na baga gedung sekolah minggu na baru dohot aka gedung serbaguna di haperluan di Huriat tahun suang songoni di aka ruas pe molo sukunamang amang pandita Sitorus yakin dohonan ni amang ido akan naburju do ruas ni Bonangon godang do dison poparan dison amalela termasuk mana jonjong dison termasuk mana jonjong dison jadi ali anom mahita masih tadahan museum ate ala di ulun kebaktian do peon naneng dohonon nami amang margogol mamang di Bonangin dahon yakin dohami amang di pargogo itu hatta dohamu lahu makubasi di Bonangin dahon suang songon itu inang molo di do amang penakin na hurang sehat molo berek kami sehat do inang jala yakin do ami lam tu sehat naman non di Bonangin dahon ditabay tu hatta ma kapasu-pasu dot las niroha di keluarga ni amang pandita giat marisi si mangunsong dot inang dison na tape dang dison amang ala dohonok kuma amang ate ala nga guru huria do ba amang guru huria nakin Yahya manang di dia pena sida makubasi saya di pargogo itu hatama molo anggi namion ito namion madohonok ko te atau masih sekolah ate kuliah kan kuliah di bagasan kuliah jadi songonima nabohi pasat hami semangat amang rap makubasi mahita di resort Bonangin dahon molo berengon amang manon songon dia dua nom burjuni aka ruas na di Bonangin dahon saya tu hatta mana masu amu di leon habisukon hagogoon tarlumobi akalas niroha di bagasan keluarga ima nabohi pasat hami mau lihat itu amang na mewakili preses na makobasi di Parmingguan suang songon itu amang pandita nami na makobasi di Maragedda na majahat titing tarlumobi amang pandita tobing na semangatan majahat titing nakin mungkin lanjut mamangon tugas naman dohot
na manjaha SK dohot manja tugas pakubasion di Pandita Resort. Debata ma nama masuk-masuk hita saluhutna. Amin. Namang ihu pinasa ma partikian to amak padita nata paborhat amak padita haris tadahuria sitorus doho keluarga laho pasahaton hata partadingan. Horas mari kita saluhutna. Alani di hawak ka amang sonakol ni amang preses tanakin na mewakili Benediktus terpujilah totunakin hukuti pami di dok aupe iko peposok kudo songai dok nyamata perjamitai. Jadi asalong manukoti amang preses tahun hudul mojo ngakol ngolani mana to. Hido. Asa sitong na digoit na nakin asararo paragid da mangkaturi mana. Hido alani ba di awang padita sinaga boy mejo hudul di tengah-tengah ni ibadat tak ngambil dulan kan? Hido. Ya. Hudul madamang amang preses nami yang mewakili. Iya, mau lihat mak. Sila lima ngasahat tu kami pertikian di bagasatikon na pinasaha ni Huriata marhiti amang situa tempa seribu ujo kai matuson inata suri pada songone nang kadadanak ala doa na sida tong marhubas na salaon di resotor. Ya, Roma. Agung, Keren dan Jubil. Horas marihita saluhut na amang inang. Terpuji madudutu hata di bagasatikyon omba obas natikina hawai marhata patadingan. Sian Huriata nasaresot bonang indah. Nong di bagasana Huria sabunganon bonang indah. Pinong permai kudia Tangerang do pos permingguan HKIP Cirarap Legok Tangerang. Alai sodo hami tutu saluhuna ka amang inang do danak na salilingon na dohok makubasi di sodo na sida tepat boy sudia kapartikian ni di paun itu hata nuay pinasaha ma tuak kada danak tak nadong si dohonona tak nadong si pangidon na sakita saluhuna parjolo ma sian si Jubil siapar dulu sanggul baru siap pudamai baru uru sasada si uru turus songolian no si ahaan nasaha ma tiki ya silakan Jubil. Shalom Horas Samanginang. Pertama sekali dan saya hormati utusan Inang Pareses Amang Mangandar Sinaga yang memperolehkan Among pada hari ini dan mengojakon Amang Pendeta Giat Marisi Semangunsong. Juga tidak lupa Amang Inang Parhalado dan keluarga, seluruh jemaat HKBP Resort Bonang Indah yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu, juga yang hadir bersama pada hari ini, jemaat HKBP Resort Ebenezer Parung yang sudah meluangkan waktunya bersama. Sebetulnya Amang Inang, yang pindah hanya Among saja. Aku, Kak Karen, dan Mama masih di Tangerang, pelayanan bersama di Permingguan Cirarap. Jadi Jobel masih termasuk di dalam jemaat HKBP Resort Bonang Indah. Kami mohon maaf
sekeluarga yang sebesar-besarnya menginang atas kesalahan perbuatan, kesilapan tutur kata, dan kekeliruan yang menyinggung atau kiranya menyakiti perasaan Amang Inang. Juga terima kasih Amang Inang atas dukungan doanya selama kurang lebih 4 tahun 9 bulan Among dan keluarga Makobasi di HKBP Resort Bonang Indah ini. Banyak momen indah dan juga segala berkat yang diberikan oleh Tuhan Yesus Kristus Tuhan kita. Mohon doanya Amang Inang untuk pelayanan Among nantinya di HKBP Resort Ebenezer Parung agar berjalan dengan lancar dan menjadi berkat bagi banyak orang. Amin. Juga mohon doanya Amang Inang untuk studi dan pelayanan kami bertiga ke depannya agar berjalan dengan baik dan sukses. Sekian dari saya, Jobel Hatopan Storus, Horas Amang Inang. Shalom, Horas Amang Inang. Puji syukur kita panjatkan kepada Tuhan Yesus Kristus yang telah mengizinkan kita sampai hari ini untuk berkumpul di gereja ini dengan cuaca yang mendukung. Yang kami hormati Amang Inang utusan distrik, terima kasih karena sudah membor haton Among. Begitu juga dengan Amang Inang Parhalado dan utusan dari pos Parmingguan, Kodia, Binong, dan Cilarap. Terima kasih Amang Inang karena sudah hadir di sini meluangkan waktunya. Dan Amang Inang dari HKBP Parung Ebenezer, terima kasih sudah hadir di sini, dan juga seluruh jemaat HKBP Bonang Indah yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus. Kami ingin mengucapkan terima kasih atas support dan dukungannya, begitu juga dengan doanya selama masa pelayanan Amung di sini. Dan kami juga berterima kasih karena di HKBP Bonang Indah ini kami mendapatkan banyak berkat, terutama selama masa pelayanan Among di sini kami masih diizinkan Tuhan untuk melayani di bidang musik gereja ini. Mohon doanya Amang Inang untuk pelayanan Among di HKBP Parung Ebenezer agar bisa semakin berkembang lagi dan semakin diberkati Tuhan pelayanannya dan bisa berdampak positif kepada banyak orang serta jemaat-jemaat di sana. Dan kiranya juga tidak lupa Amang Inang doakan kami agar studi kami ke depannya bisa berjalan dengan baik, kami bisa menjadi anak yang sukses, anak yang rendah hati, dan juga kiranya ilmu yang kami dapatkan bisa kami pakai hanya untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Terakhir, manusia itu tidak luput dari kesalahan Amang Inang. Kami pasti juga punya salah, jadi maafkan kalau misalnya ada kata-kata kami yang menyinggung atau tutur sapa kami atau gerak-gerik kami yang menyinggung perasaan hati Amang Inang sekalian. Sekian dari saya Karen Hapuk. Terima kasih. Shalom. Shalom. Horas Madiamu Kainang Amang Inang. Puji dan syukur kita panjatkan pada Tuhan pada hari ini kita bisa berkumpul dan hadir. Walaupun cuacanya kurang mendukung, tapi hati kita tetap bersuka cita. Amin. Amin. Pertama sekali yang kami hormati Uda Pendeta Sinaga yang mewakili Inang Preses pada hari ini. Begitu juga Pak Tua Semangutong, udah Pendeta udah Pendeta Mas Haribu, udah Pendeta Rapaung, dan juga udah Pendeta Tobing. Dan yang kami hormati juga Amang Inang Parhalado kami dan juga segenap jemaat yang dikasihi Tuhan yang sudah hadir pada hari ini dan juga menyempatkan untuk hadir juga via siaran langsung dari rumah masing-masing. Kami mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya Amang Inang untuk kebersamaan kita selama kurang lebih 4 tahun 9 bulan di gereja ini. Patut kita syukuri juga banyak dari kami bertiga yang kami menerima banyak sekali berkat dan
penerimaan di gereja ini, mulai dari adik Jobel yang pertama kali kesini masih kecil, masih gantung-gantung kakinya, main tagading itu, dan juga adik kami Karen di sini yang memulai pelayanan musiknya, bermain biola. Saya juga yang mengucapkan, saya pribadi mengucapkan terima kasih kepada tim multimedia dan kakak-kakak guru skala minggu yang telah bersama dan juga melayani di gereja ini. Kiranya pelayanan kita semakin maju ke depannya, kakak-kakak dan abang-abang, dan semakin menyala. Dan kami juga ingin memohon doanya Amang Inang untuk Among yang akan melayani di hurianya yang baru nanti di HKBP Ebenezer Resort Parung. Kiranya pelayanan Among bisa lebih baik lagi dan tidak hanya membangun fisik namun juga pertondion di sana. Ate, Amang Pendeta Nami. Oke. Iya. Tidak. Begitulah Amang Inang. Saling mendoakanlah kita. Semoga peran kita di dalam rumahnya yang kudus makin termuliakan dan juga maju. Gitu. Terima kasih. Shalom. Horas Madita Salhutna. Moleate mak. Jumulo moleate di tuhata perdenggan basa alani gugo dot hahi pason nadong di tabe merhitito di perbadia moleate mak. Nau hormati hami inanami preses na diwakil honni amanami padita M Sinaga. Nau mangojakon do paborhaton di bagasan tikyon. Nau hormati hami amanami padita Marpaung, amanami padita Pasaribu, amanami padita Tobing, lumobi nau haholongi hami amanami padita naung dio jakon gai padita Resort, bonanginda laos nagai bipimpinakku, do di inang, do di sudema inang padita narono yang dison, dang lupa au disodoanggi kutong bibel fro ni Parung Ebenezer Bogor maulia tanggi tabuna kinedei di tonga-tongani huriata. Nau hormati hami sude amanami inanami sahuriaon dot akalan sia na suboi haguaran hami sada-sada. Nau hormati hami, nau haolongi hami akamanami inanami na rosian Parung Ebenezer. Unang pola lungur rohamuna. Airona mamang padita tu sina mangalap hamu kan? Berangkat namai tanggal 20 tolu mara jolu rupan na ju ibadah. Jolu beres jo baru pe hamu beres kan? Iya. Jadi molua udang pida manginang ho doa di parmingguan Cirarap. Doa kada dana di siman no kami. Enunga jongjong rumah dinas di parmingguan Cirarap. Laus di soto do honokku maulia tema di sude ruasnya KBP Bonanginda naung manupahi rumah dinasi. Sian na mulai manuhortano saat tu napa jadi hon gedungi. Tuhat tama memasu-masu amang sude aka pasu-pasu na dititipon ni Tuhan di jabu muna dibagi hamu tu parmingguan Cirarap. Gabe adong manuain jabu disi molo parar tahun nami madok dang jabu be gedung na mainin na. Ala ni bolon na Roma hamu hadu amma merengi jala mauleate di sodohonon nami tu amang padita M Sinaga doho inang hamu perodo sia ciputa manaruho kepeng ate tu bangunan rumah dinas godangna na godangan laus di bokamudo pungwamuna tu parminggu Cirarap lau manaruhon hepeng mauleate amang. Jadi dak kaguaranau di son hata mauliati sesudah hita. Edang haguaranau alani gudangna. Naulo manupahi permingguan Cirarap. Nuaing hupasaha ma jolo
Mauliate ni rohani ba saliling 4 tahun sia bulan namang dison sia nawal satu akhir hubereng kerjasama luar biasa dia GBP Bonanginda gabi boy songonon hita dengan marminggu terus di tonga-tonga ni gereja tahun Mauliate on nama kesempatan dohonokku tuaka amang doho inang guru pengajari. Saya terharu. Ada beberapa orang tua pernah bilang ke saya, Inang tadi kulihat si Agung naik motor kencang-kencang nah. Waktu si Agung ini masih SMK. Iya Inang terima kasih ya. Aiso huberengnya tong. Mau lihat mah di Pasingot. Itu juga termasuk guru bagi anak kami. Jadi saya terharu di situ. Anakku ada yang nengok di luar sana. Ya, dok majakan nasida di luaran ternyata kami sama Amang selalu sibuk, tapi anak-anak kami ini selalu ada yang mengantari makanan ke rumah. Itulah yang nggak bisa saya lupakan di AKBP Bonanginda. Terlalu indah untuk dikenang, sehingga sampai nangis saya mengenangnya. Makanan diantar ke rumah untuk anak-anak sehingga saya lupa untuk kadang bagaimana ya saya bilang duga di sini ada guru membesma yang mendidik Jobel dan keren. Kalau nanti saya pindah nang membesma bukan di sini saya perpisahan di Cirarap, maka sekaranglah saya sampaikan terima kasih. Tadinya harus hadir inang Mem Helen di sini, tapi karena ada pesta sehingga mereka tidak dapat hadir tadi didapat WA. Jadi mace godang pasu-pasu hujalo hami amanginang di HKBP Bonangindo. Dang habilanga kami saluhuna. Molotung pe songo dia parsaurattai. Imana boy jolo huatusi hu parsaurhon. Godang akan nasala, godang akan hurang. Disude aka gerak tubuh do dia na songon sianau pribadi saya mohon dimaafkan asa boy itu akati kena nengro toktong parsawarata panjang ke depan pasti kita masih ketemu di mana saja yang penting umur kita masih panjang dan sehat margogo mahamusude sehat mahamusude Parbonangindaon hita nasaresoton dohot aka amanami nanami naro sian kodia binong Cirarap. Lasrohanami di Bagasa Tikion lengkap sudah kehadiran ini untuk memberangkatkan dan majakon paditata di Bagasan Tikion. Khususnya dohonokuma di tonga-tonga ni sude punguan kategorial. Tetaplah bersatu hati. Kategorial ama, ina, napo sebulung, remaja, sahat, tua, kawik-wik. Bersatu hatilah kita selalu dan senantiasa Tuhan beserta kita. Jadi songoni manda boy pasahat di Bagasa Tikion, mau lihat tema terpuji nama Tuhan. Amin. Horas marihita saluhutna. Ngaku hormati hami inang presesta na niwakilhon ni amata padita mangandar pe sinaga rapdohot inang boru manurung dison. Songoni nang akadungan nami sa Pakubasion Pendeta Erwin Jansen Marpaung sebagai pimpinan jemaat HKBP Kodia Binong Permai. Songoni nang angkin nami Pendeta Donald ulo rodo inang radison do keluarga amang Pendeta Donald Pasaribu pimpinan jemaat Kodia Tangerang. Songoni nang amata uluan ni Huria na juluin ngaing sekretaris jemaat ima amang situa doni manaor hutahay do inang dison boru sibulon terlumobi nang dongat sa Pakubasion na lubi hurang 3-4-5 bulan rap hami dohot anggiku Pendeta Christian Waltua lubatubing rap doho inang boru papahan rap doho yanakon na luar biasa buhita rapak di Bagasa Tikion.
Salalima ng aka parhalado na sa resoton. Isodo hubereng aka pagaran sa lugo na. Do sudi matutuhamu na naholongi hami. Tarlumobi di punguan, korpunguan, parupuan ng rapita na kisyan parum. Alanunga dujak kuna disi, wala di paborhak na marison. Moliate ma di pataro hamu hami tuson, jala di pataro hamu tong duson amang peditata si mangucong. Dohot ak kaparhalado nakin na hubereng ng marsaro hita parhalado resort, so ina parhalado parang taon, so ngulinang akaruas na mangudurhon siyan resort, Ebenezer Parung, so inang san pos parmingguan sola pidi, nakikubeng duson amang dokter Manurung inang buru hutagaon. Ya. Ima duduk ka amang inang hatan itu hatama naboy si pasahaton nami nidon di rom 10 sana ayat 30. Bagas na yatong hamoraon hapistara do parpinotuan ni debata nasuhasigata do akka uhumna jalan nasoha bogaso do akka dalanna. O alangka dalamnya kekayaan, hikmat dan pengetahuan Allah. Sungguh tak terselidiki keputusan-keputusannya dan sungguh tak terselami jalan-jalannya. La supadomu manakinani na pinasahat ni ruas na mewakili terlumobi amang situan senior haholongan saragi na siap parhalado nang dipasahat nakin hata tuhita terlumobi itu Bapak Udani Balison abang nami padita si mangucong berengon ni amang ma burjuni HKBP bonang indaun alani ido haburjon na sidaon haburjon ni huriaon pajojorok kuma asalam gomal asalam takas dia may na parjolo di haburjon ni huriaon ido asam abek kami sa terus menikmati, terus do kami mekel, terus do kami makilalahon kebersamaan na opak tau sia bulan sia ari di sor. Kunikmati kami do akka amanginang. Nah tapi sa sitong na adong do abek kami si bata meditu. Aledak kya huingot tami noni. Ugudangan do kalas ni roha naboy huingot tami di HKBP nasa resop bodangin daw tarlumobi di huria sa bungano. Dia may amang padita nami nagabi ojat nakin di huriaon haburjoni tamereng ma sude akan na adong di huriaon na hudok kami sude majadi jala hulala boleh do amata padita amang preses tanakin amang padita mangandar aupe iko pobosok kudu song na do ni amata parjabi tanakin haburjom munai dak tertahanau rupani ini haburjoni jala pasahatok kumadutunoni ala akan nahu pikirin na salilingon sudi majadi do sudi yala haburjomuna do parhalado ng akaruas wala sadana naso apala dang dope terwujud sada-sada mungkin buhi pasahatokku manang diramatama pienoni rupanya kaamanginang dia may dihamak kaamanginang sude perdalan di huriaon songoni terlumobi di huria sabunganon boy hita sonang pakilalak ta sonon na perjuri sahali acara besar yang luar biasa Tuhan menunjukkan rumah hamba Tuhan yang ada di samping sekretariat rumah pendeta Pak Ronald pendeta tabernakel Pitor di udut terdodang maul hita mangelek ini harus sama HKBP jala oma nanang siadopan ni huriata sitanya konota merhite ketua amang nati sagala Pak Bram doaka tim sude di pasah Tuhan tanuaingi asa terwujud tahun depan dan harus selesai lantai pertama karena itu harus secepatnya ditempati oleh anak-anak sekolah minggu. Las maruduk madihamak kaamanginang lebih kurang 3-4 tahun yang selalu diperguncingkan tarengot tutano nadong di kampung Cina. Itu juga terwujud dieksekusi panitia ketua panitia Rapdohot ketua Parartao namang situa M Hutagaul dohot tim
nga di serobot jol mahian gabidalan. Alay boy terwujud sa luhut nai alani dengan nirohani sa luhut akan tua-tua. Atas nama ni Amata Pandita amang Ronald hu tahayan dui sodona sida. Lasboy dui nuain sikop belotung uli rohata ka amanginang sada rohata alela anong dopesi bangunota adan B gedung adan B di lahan onong pa 400 meter lobi Rabu menotelisi Jabu Dinas anak salilingon satu sadarion Jabu ni Amata Pandita Kristian na pinasahat ni amata keluarga amata situ BT silalahi hidup inang na budisi tatempati. So neng dihamwa ka amanginang nang lahan garijaon. Ya, atas kerjasama kita telah lebih banyak memakai sarana umum songoninang toilet. Songoninang teras natadoks, teras VIP ni garijaon. Jalai pasikop ketua seksi amang opo kembar. Rabdoho amang silai nate. Pitro hatop 2 hari selesai di lantai hamuna. Yang sebelumnya kita sudah izin. Siko ibek kamu hatop. Tak pola dia toy hami perhala dunia letter bijai kamu silakan. Sudi Pitro hatop saluhuna di bagasan aka pertikian sangat begitu cepat. Songoni nang bangku di garijaon. Nahulat tulu barisian buih hita satong-atonga. Oliate mandi kitua seksi parupuan nang leling. Inang si majutak buru nyonya si majutak buru tabunan dohot inang mama Evan boy noni ala seksi parupod do na patumuhon sa luhut na so lima sa luhut nakamang arta ni huria ito nga ni huriaon sudei di 5 angkatan ni parguru malua do natoras di 5 angkatan ni sesudah do pasahaton na si pasahaton na di member na huinganion songone for table salangkatan paduahon keyboard na sekolah minggu TV plate na 2 nang na digijangon partisi na parpuri na bulan Desember na 2 on sian kada toras ni parguru malua dengan jumlah nilai lebih kurang 10 juta. Sudah nak keamangin nang songoni nang tutup ni altar tong masuk pasaton nami hata mauliati. Tutup altar yang ungu yang sekarang kita pakai di apen yang keempat ini kalau mauliati madi keluarga ni amang Salomo Tobing inang situa buru Raja Guguk nak pasahaton nuaing di bagasat tikyon. Songoni warna na merah. Pasata memang mauliati itu keluarga namang Siturus inang calo situa buru sidabutar. Na subuh rapak kita do di bagasat tikyon alai melalui live streaming pasaton naima mauliati di keluarga namang Siturus inang calo situa buru sidabutar. Warna hijau dan warna hitam. Di keluarga ni amang mauliati di keluarga ni amang Tobing inang buru tambunan dan warna putih. Sian anak kota Lapo Sobulung yang nak kona makta situa M Kutagaol inang Lapo Sobulukta Dr. Rutina Elizabeth Buru Hutagaw. Songoni nang kakidian nang menyala nuan di bagas satikyon pasatay mauliati tomata keluarga amang Situkir. Songoni nang partitukor buku ede buku nyanyi yang pujam bagi sang raja kidung jomat do akana asingi naung digandahon keluarga ni amang P Siaturi inang Dr. Lucy Boru Sihoping. Sudah ka amanginang Dr. Gamon so kerjasama na luar biasa deh. Di tonga-tonga ni sudi aka keseriusata. Songliang dihamu aka amanginang di keasrian ni pergurunganon. Nang pinasaha ni amang penelitian tanaki disinggung utaring untuk ekologi. Dang pulau buih hitam menanam pohon yang luar biasa. Alai tiki nung hamagoan kuriaon. 4-5 sepeda motor julo magolo habe asalam tudeng ganna. Ujungnya gabe tambay ma dison. Gabi naong besos sepeda motor. Pitor di halaputi matikino ni, pitor di pasahat punguan parupuan di sodor hodonyan. Tu 2 punguan ni, ina Deborah do ina Parari Kamis. Alai Roma tutu na sida hola Parari Kamis majo laho mangladoti barudu ma do aka punguan na asi. Mulate ma di punguan ina. Parari Kamis naong mangladoti do punguan ina Deborah nang merawat. Saluhu na keasrian na adong di pergurunganon di hamu aka amanginang. Jalan mauliate marang di keluarga ni aka perguru
Malua, terlalu mobi di keluarga ni amang Parman Nenggulan, naung memfasilitasi di tiki sebelum marguru Malua, ima sian banang narkotika, boy nasida patu pahoni disodok kena kota. So nang keluarga amang nanti segala, na boy mendukung sahat tu lembaga Alkitab Indonesia Jakarta. Do sudia ka keluarga tu tunadohot di hati hai di hamo akka amanginang. Amanginang 5 nang dialus itu hatta akka naung tapatupa ka rapot-rapot di sermon. Na sa taparukil hon noaing ala pangotak niya ka situasyon na marsakap 2 ton, na marsakap pemerintah setempat mendirikan koperasi meraputi di Ingananon. Saya tanda kutip lo sa sitong na. Dan apalagi kalau moho sa sitong na di Ingananon ay ko satu sommanin na. Jalan nunga dialusi inang preses tadi terima jabatan dari Jumati di pasaha ma anoni tu ruas ni Huriatta na adong di HKBP Serpong. Masona mata na mewakili preses sama pendeta Mangandar para tahu menon na menghubungkan supaya itu secepatnya jangan sampai dibangun di sini koperasi meraputi yang akan mengganggu kenyamanan doaka nahobar tu Ingananon. Amanginang sonima akka habur jomuna nabuhi lalahami di tonga-tonga ni salugutna. Tabana amang pendeta nami, amang pendeta si Mangucong. Dan apa lalu jay melayani amang. Wasadak ko dang luja. Sudi akka parhala doon luar biasa do berjamita. Ala luar biasa na olo do pandita Kristian tubingon abang sore tabay mau sore mau tabay muna paguda ku halangir naggabi pide hita dang adongan dot sila konota ala ni hudo kay mamauliati to amata situa tempa 1000 imanakin song sep resort amata sintua saragi amang situa sape siturus na di tenda hubereng dison di tenda VIP inang situa de boru si payung ro na sida teh nang boru si payung nang mula go ngadia. Dia yang baru payung. Iya, Kak Dina, ya. Terima kasih. Amang situa Hera Haritonga. Amang situa PR Siahaan. Amang situa Jesi Galingging. Amata situa Nanang Patsiut Bulat Tolon. Opo berkat amang BT Silalahi. Hati amang? Iya, mula pensiun amang suatu lupa mengundang. Belum tentu datang. Nah, jadi alanima doho inang situa baru Raja Guguk, ngadi nang Raja Guguk. Iya, yang sudah mulai mengikuti jejak dari inang situa di Buru Sipayung, tapi belum bisa masuk ke mimbar yang utama. To kana meti maju to. Nang songol na pahibat tutu kijang itu uru pidang beres kan? Iya, jadi songol ni nang akan pensiupe amang pendeta nami. Amang situasi turi nang pensiu situasi tong bu na sida, bulutung apalah. Tay huton dia ka pertanyaan amata situa behind na julo amang situ morang ya amang Nenggulan doh amata pandita parulian si hotang tong do dison si pata ala ni gudang ni job dohot nama jo sen akal luar gabi si pata jarang na si jadi ngananon kana pensiun jadi tung mace gudang do mangurubi amang pandita nami pospora roham danganong pola na maul disona ka parjabi taon do mangurubi ka pakubasioni Ima nakin kon mata saragi tung mas cai berjudo huriau mangurupi baik materi baik tenaga bisa luhut apalagi amang situa nam dok kata nak kisah ruas tuk sehado amang saragion au manang si Kristian bangido siap saat tu sadaro dak manol amang obolo memang danga adong na emergensi tutola tangyang ni inang buru si Mangucong mai dia amang buru Mangucong. Iya, atinang da. Nah, totu bui hebat akka amata situd ala adong do akka pardihuta na mendukung. Ima amang pandita nami disaluhut akka keluar biasaan ni huriaon na bui manotong hui helalahami. Songoni nang dewan diakonia na niuluhon ni amata situa Haritonga koinonia amang situa saragi marturia inang situa Buru Raja Guguk. Terima kasih amang atas dukungan yang luar biasa. Gudang ibek kamu akan luar biasa di Huriaon dan alani haminuni.
Alan itu Hanido dipakai kita menjadi regenerasi di Huriaon, tim musik yang luar biasa juga. Ate, Uru Pasarimu, ya Nalom, Darel yang luar biasa, begitu juga dengan Buru Pandiangan, ya. Nah, tetap dijaga keluar biasaan memuji Tuhan selama ini. Ate, akan ang tatotoponi dirawak mak. Munang anu las pidda au, ang pidda si turus tak selesai homo sudang pale bereng-bereng isutungin namu. Tetap ada CCTV, tetap ada yang mengawasi. Alai bulu nang kembali ke laptop, silakan asuba bereng-bereng bi. Iya, jadi songonima nang di sudi akadewan para tahun nate. Para tahun ngataraduti saluhna sodona mewakili amang situasi hobing songoninang amang situasi pasaribo teh, mamang molate mak. Jalan na parpudi amang. Holad di paujak amata Kristian ngul tua bingon. Ala arong do sepeda motor hian. Sepeda motor itu nang me di Portibion. Warna sepeda motor beat pop. Warna pe nga beat pop kan? Nah, piton ni pasahan pada saat ini. Imana tu lebung ni amang lebung ni bereng amang mojo. Amata kitu seksi amai amang opo kembar. Jong jo amang jo sektorita da amat taon. Oma kitu seksi ama. Jalak kamu jo. Marga Marpaung. Iya, iya. Imalani burjuna. Alana si Kristiano pe pagudaku permintana. Dang cukup isono dang boin kan? Ido. Na pagudaku to permintana wajar di. Ai pop ujungnya amang pendeta nami Peter Hatop bro lebih kurang hanya 2-3 hari. Berhiti amang kitu seksi ama. Peter dituor do ima mobil motor NMAX yang terbaru senilai 42 juta. Bah, dan burjuno be partoba majo hita tupungan amaon tu seksi amana luar biasa. Ima mang padita nami burjuno kan? Bah songon nasi. Bah, bunga parupuan burjuno nakil na huba tuturi? Ima. Jadi belum seburju hamu ni parung, hamu penon haro. Hati-hati kamu na. Partoba jo kamu jo. Ido nang dokonokku, na hati dakoni ido tikosna. Ido di paruk pehita, iku burjudu kamu. Ido, aku bi burjudu aku. Alai belum suburju kamu, selesai do. Ido, nang dokonokku di si asa tetui kod dukung mendukung do hita. Pak baritaho berita nauli. Manate manaki di si Agung, nepe bereng-bereng odo haro loki. Hore na sibuk do amokon. Ibe pe si hari di ngani, si hari itu sedek kole manakin jangan hanya membangun fisik, tetapi jangan lupa parto dio. Tohodi, sen umur di mana tohoro honai. Alai belum membangun fisikon, Peter habereng ado. Hebil na kan terhaube. Alai membangun parto dio nak kaamanginang. Dang palabu berengot tay pakorhona. Alai tabi reng mamanangit-nangit dang butur hatopi. Alanido. Disudi na iya kaamanginang ba luar biasa ma amang pendeta tadi son. Ngali piak ko salu akadasar nay. Ate. Jadi di dongaku sapaku basio pedison amang pendeta natulu si Kristian untuk tetap mendukung aka abang tak lau marhubasi. Pasti pendeta fungsional harus lebih mendukung bahkan mendoakan. So ninang di akang nami doho si Jessica ade tetap semangat disemangati posdoro hanami. Song panidangio di parung. Rotu parung tikini kurang sehat. Setelah di parung semakin luar biasa. Sahab museng tu agak nasang unda panason harus lebih sehat song koni upu berkat. Nah, martoba jo hita jo tuhahi pason dia kapangula di bagasan tikion. Iya. Jala ima nang dohonokku tu panitia pembangunan. Di masa ni amang pandita semangucongo yakid dua. Seibulak gedung sekolah minggu na di parung na sidama mewujudkan dari nol. On nunga adong. Itu dari awal. Itu bisa terwujud. Di sini pasti bisa terwujud. Tahun 2026 harus berdiri
Kidu sekolah minggu yang sangat nyaman. Amin. Iya. Saudara nami. Di tengah-tengah ni sudi aka panitia pesta gotilon donai mauliate tu amang na parpudi amang huta pea inang berusiahan naruneng ngobereng kami sodo na parpudi na makubasi pesta gotilon amata situa saragi do sudi do panitia natal na hakolongi hami na sudi noni boy dengan maratur. Jana parpudi sahalima spesial hata mauliate tu tim kerja na olo 2 hari 24 jam padongani hami. Ima inang admin ni gereja ton inang Damaris ngurusi Malukalit, do Aka Security, Saudara Fika, Aping, do Pak Edi tetangga yang luar biasa madongani. Songoninang spesial terima kasih yang luar biasa kepada tim multimedia di bawah pimpinan dari Saudara Aldo Purba All Star. Jadi luar biasa do mertoba juta tu multimedia. Iya, las multimedia do na do tu distrik. La ko mangrupi multimedia di distrik tabereng ma lam tu hebang damai. Songoni nang saluhuna na mga lohor roha nang pikiran di bagasan partikiani. Alanya kaamang sudi mahamu na huakolong ihami. Sian guru sekolah minggu. Remaja na poso bulung ama dohot ina. Asa gudang mahamu manangyako kami akan naposo ni dewata. Nunga borhatami na manguduti nama naposo ni dewata. Posrohanay marihiti na kone opu berkat buru nakin. Semakin jaya, semakin indah. Songon warnai malam indah mahamuna sahatu Ebenezer di dongani hami sahatu Ebenezer di tonga-tongani aka partikianon. Alanima hurian itu hatta dang sotagamon adong pangalakan namin na hurang siapa merengamuna. Na huseng aja hami manang suhuseng aja hami alan naruh aku apa adanya dwi. Alay tak bihat na salilingon tersinggung kamuna. Disaluhut naing mohon maaf aka amanginang salpuhok kamu may di bagasan aka partikian na jonok asa tong huriyaw pe dang jonok dang daw alay do honong ma jonok Ebenezer parung doho punangon na masihol pe hami saya bulu pe jupang alay sodo kada dana do pe adorang subuh marhusor dia ka partikian ni. Melihat manang do kanak nami si Agung, si Keren do si Jobel do inang na sa totong manang kami. Alay tanyako do tulus alain do sa margugu kami. Bulabor kami sa jabu dang lupa lahon na tulu madok selamat melayani. Do ditanyakon. Jala na perpulisa halima do horon nami tong na huingot di pos parmingguan Sirarap. Masih tubuh maka partikiani. Ulama Pendeta Donald Tikini kepeletakan batu pertama tanggal 27 September sa sitongna aka titik-titik nai ngohu pasahat tami alay tersonggok do pada saati ala memang nunga hira adong terasa di hami ini harus terlaksana jala nunga tong tinggan nunga tu 20-10% jala disodo ama inang kitua pembangunan jong-jong jo inang situa tirakun boru si Hombing nyonya Huta Barat dia au mana sida kaparupuan do tebutang ajo hita tu panitia songoni nang bendahara nang tumloja jongjong jo inang nyonya situa Huta Hayat boru si bolon iya boru si bolon kudul mamina jadi posoro hamuna mulope tu puarung ngau tonggo sare honoton dope alamarutang go pilu bihurang 100 juta nete alay bulu burju do hamu anggo burju dang pola sari honot to ni ate todora itu to anggo burju do ai di sari honot to ni alay natape nang dono kulisi boy hita masih tupah do masih tangyanga so ni ma di hamu ka amanginang disaluhut dengan dibasa pasatodai mahata mauliate disaluhut dengan dibasa na pinasaha ni dibata pinuji maibana huria nahuha holongi hami di bagasa tikyon dongonon nami matutu asa
songon hatani edde na perjuluima huria nahu hauholongi hami na pinajong jong nito hatai tung naso lupa si rohanami huriai dohot ruasnai di nasa hasusan toktong doi manahan manggogopi akagaluwangi tuhatta do na pade makoni martua do na hot di Tuhani horas madihita saluhutna. Jadi hok majo amang padita doh keluarga di Jolo oma partikia di hita huriah KBP Bonang Indah lau sahaton tadda hamulateon tadda holong cendera mata cendera hati amang inang sebetulnya nia sudiru hita naik pasahatonon alai une marohata molotung na mewakili be pasahaton on tadda cendera mata sian huria HKBP Bonang Indah berodongan tu pihak kanasing jalan kanasing ano ditiki ramah tama ma, ditiki ramah tama. Sialani huju haima do hormat aka dong asitua husna ketua dewan amak ketua dewan koinonia amak situa saragi ketua dewan diakonia amak situa ritonga ketua dewan marturia inak situa buru raja gugu. Molo ama ketua para tahun wana suku ramar hubas dot pasahaton hata ba lasai mewakili para tahun jino manang dison inang bendahara nami inang juara bagas situa buru butar-butar. Nahu parsangapi hami, nahu hormati hami, ama padita sitorus doh keluarga. Di sojong jok kami mewakili sudah ruas ni HKBP Bonang Indah. Pasahaton tadda hamulateon, tadda holong, cendera mata, cendera hati. So dia belganon ama padita nami do inang rap do keluarga sian las niroha do sudah ruasta pasahatonon jala mardongan tangiang paborhaton amang pakuwasiot tu huria nai baru natinotopon ni pucuk binata las marohani ala amang songon minang hami las rohanami pasahaton Jadi kami juga dari Dewan Marturia, sekalian dari semua ruas HKBP Bonang Indah dan semua parhalado sangat bersuka cita atas pelayanan anak-anak kami yang terkasih, Jobel, Karen, dan Agung. Terima kasih untuk pelayanannya ya, abang kakak di sini. Tetap semangat melayani dimanapun Tuhan tempatkan. Kiranya di dalam Dewan Marturia kalau ada kata-kata yang kurang berkenan, Inang pasti yakin kalian tidak akan mengingatnya. Ingatlah yang baik, ingatlah yang indah di dalam Marturia dan tetap semangat melayani. Jadi ini tanda kasih kita, kami sampaikan buat anak-anak semua. Musik.
Abura ulak lama padita. Siro, tong do isi atau tikion pinasa ama partikian tu punguan ina patu begeho puji tu tuhata marhite kor paropuan HKBP Bonangindah. Ya, onma edesya kami para puan HKBP Bonangindah, ende khusus permintaan amang pendeta Haris Tandahuria Sitorus. Sayang ya mamang edeon mabenlas rohani amang meninggalkan Bonangindah lau makobasi di tempat nabaru. Selamat menikmati. Pardalanan mi arian borngin arsaklas roham margati Sinal bubu olo judroham sumul suho dang mubai na
Pinasama tua manguluan na mewakili ng preses amang paditata laho mangalean bimbingan pastoral sekaligus manutup parminggota. Moliate. Moliate ma dia mang situ apa 1000 asa pas jam 2 hitam mulak kira-kira 20 menit mau madok hata. Bahira. Jadi na parjulo multimedia nami isi dopiamu. Buka hamu maju data na parpudi di panutupan non bukit di nomor 632. Bah. Atik buah peliliku gabe mulak. Buka hamu ayat naik dah pulai deh nota. Jadi neng dohonokku di sotung takasdo di parade HKBP Bonangin Daun penyambutan tuamang paditata doho EDP ipatongot-tongot do. Jadi takasdo dipilih ED 632 giatlah selalu dalam pekerjaan Tuhan. Itu menurut nak yang tung takasdo di parade HKBP Bonangin Daun penyambutan tuamang ate EDP tung takasdo laho paborhato namang laho mamuka pakobasion di HKBP Bonangin Daun. Selamat melayani mamang paditanami. Dohot inang ate tabasi hak mainang. Apalagi molo jojot titando pajupang ate nang diaka perpunguan parsauran ni pangula goktik dohot keluarga. Olor si patape sampai jam 5 ison markonven totu gajang manon dongan ninang maka tayo doaka dongan keluarga parhalado. Demikian juga Jessica ya, buru selamat meraih masa depan. Songoni manang tu anak ta calon guru Yahya. Selamat melayani ma dialah amang. Songoni ma nang di amang paditanami atas guarni Parhalado Majelis Pekerja Sinode dohot MPSD dohot Kepala Bidang dohot Sudima Pangula Goktiki di Distrik 21 Banten Madok Moliate Tusudi Pakobasiomu ala amang pe dohot do Majelis Pekerja Sinode Distrik Rabdo Tami mangrupi nang preses dia kapakobasiomu na salaon Tuhata mamasu-masui lambang ebang songonima nang pakobasiomu dengan nanay baru tu HKBP parung nak kaning widahami tutu berjumu jala haburjomunai totu patuduhon munado tu amang paditata. Jadi selain melayani mah dia baku amang paditanami songoninang inang kakak buru manurung ate songoninang yanakon nami agung dan juga Perdulu Sanggul ya. Usukun nak kening. Kenapa Perdulu Sanggul? Lahir di Dulu Sanggul inna. Songoninang keren hapuk. Ya, terima kasih buat pelayanannya di HKBP Bonang Indah dan Tuhan berkati untuk masa depan. Sautik opoku tiki ngoluna ujubor hatau marsikola tu siatar gabi sekolah pandita ganuk bor hatau setangis do pukon pabor haton alai dak kola tangis huhu do dijama sakuki bor hak mahopopu asa dong wang jajamu na ibai matu sakuki jadi pos dor hakon non tu akadongan ruas nihuria di HKBP Bonangin Daun wida holong muna nak kaning sotong ipabor hatamu ang paditaton suadong wang jajan na di dalan. Ipasu-pasu Tuhan ma pakobasion na sa lilingon, tuhata mamasu-masu hita, atong tapaujung ma marid de mahita. Iya, adong na tading asatung sikop tu soma kitu para tahun amang tempat 1000 laho do kitu dewan na tulu romahamu tujuloon. Dorang somared dihita 1 menit sebelum diculum maju hamu. Lau pasahaton nang pinasahanya ke keluarga na terdidi di bulan Desemberi. Laho pasahaton ula-ula nasi pakion di Kuriaon di perguru meluak
Do amang sekretaris na isodope amang nenggulan. Ya, di Soma, di Julum mak. Ya, binasaha mak di bagasa tikyon, mengharap tu somamu, mengharap tu sodo. Oke. Mengharap tu langgatan. Tuh mak, olah kamu pun tahu. Ate. Jadi ala hadang boya amata mani huruk, lau pasahatorokian, las di Soma pasahaton nagabi pakion di huriaon, di peralatan ni pembaptisan kudus amang sekretaris Nuria di bagasa tikyon ko pasahatame mak. Ta apa ujung ma? Mari demahita buku nyanyian HKBP 632. Laos rim mahita saluhutna jongjong. Tatangyakom ma peliata. Ale debata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon nadingkan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Kupasahat tami masian na nilehom mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabe wap na husos di jolom. Paso-paso may jalaramoti asahu parhasia kami pelianon. Pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portebion. Buhay maroha nami marhite-hite todim. Asalam mutada hami gudang ni si lehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan debata amanami para siroha hasangapon hamuliaon dohot puji-pujian madiho rodi saliling nililingna mauliate maroha nami diho alaniasi ni roham dohot holong ni roham ay disuruh hodo anakmu nasa sadai asamalua na ginonggomammu sian dosa nabi namarlas ni roha dohami nuaing di bagasan haserepon ni roha marningot haroro ni anakmu dohot hapapatar na tuliat portebion ali Tuhan Yesus Kristus anak ni debata namangului pinuji maho ala niasi ni roham ala dipatutoru ho dirim gabe saur ho tuhami jolma nalea asamalua akan pinilip musiad dosa nabi
Marlas ni roha dohami nuaing jala mauliate rohanami marningot harorom mangibati hami. Say topot mahuriam jala pature may bahen inganammu. Bongoti marohanami parbadiai jala patiur masaluhu nai marhite-hite sodang ni barita nauli. Asa hobas hami paimahon ari harorom na sangapi. Say pasu-pasu ma panggonggominami. Jala pasu-pasu masaluhut parhalado ni huriam. Dohot akan napaturehon na marsahit. Asa margugo nasida mangaramoti huriam. Say sungguli mahami tu hamu baon ni roha na tutu. Apuli ma akan namarsak. Urupi ma natargugot dohot na marsahit. Say patiur ma lakani na laho mate. Asa torang rohana manopot hasonangani. Say topot madungan nami na dihaholomon. Pabisar mabarita nauli tu nasida. Asalam tabba akan naporsia. Dohot na pasangapoko. Di ari harorom na sangapi. Amen alia manami na di banua gijang say pinorbadia magoarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut malomo ni roham di banua tongau songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangulua siapari. Sesa mahdosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan namardosa tuhami. Unang hami togiho tu pangujunan. Palua mahami sian pangako. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma buhina tuho. Jala di pasaorhon ma damena tutodim. Selamat hari Minggu Madihita Saluna. Ya. Semua johita amang pandita do amang presesta dokumentasi satu kintu multimedia. Tuhamu amanami inanami unang pintor mulak kita alana lanjut mah kita langsung tu acara ramatama non julu mars panganom ma
Tuhamu inanami nanaung ditentuhon makobasi sian saksi perempuan asa tak dengan mata hobasi ate di ulat tor sadarion mau lihat teh kita bertemu sampai bertemu Tuhan Allah beserta Engkau Tuhan Allah beserta Engkau sampai nanti kasih Kristus mengawali Tuhan Allah beserta Engkau sampai bertemu sampai lagi kita bertemu sampai bertemu Tuhan Allah Tu bunga perempuan na sa parong isang majohita jo. Marpoto ate, so majohita. Bunga perempuan parong. Iya, sudah majo. Anggosian bonang somaita. sampai lagi kita bertemu